Lungdam hang ei le, hunte kipan tosak hi ni. Kum 10 sung Topa in ah hong makaih in, a vangliatna tawh hong tuam in ah, lungdam pawi nuam takin ah Topa'n pawipite hong khamsak in ah, hong gualzawhpih khit takin ah kha thum kha nipi masate a hoihna tawh hong tuam in ah nuam takin hong zangsak kik ahi i Pasian tungah lungdamna thu pulak masa hang. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. A pawlpi hong enkhial loin hong cingkhial lo Topa tungah kipahna thu i pulak hi. Khai le, Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Rom a lian 9 ciang. Hosea Lai Siangtho sungah, keima mi ahi lote keima mi ka ci ding a, ka it loh mite ka itte ka ci ding hi. A kicihna leitang tektek mah ah a nungta Pasian tate na hi uh hi, ci kici ding hi, ci-in kigelh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Hun napna thungetna kong nei ding a, tua khit tak ciang worship team ten hun hong la to ding a, siapa in ah hong zom to ding hi. Neihsa, den ciang a neihsa kaikhop hun sungin ah, neihsa kaikhopsak dingin ah Pa Khual Tawng le Pa Suante Jesu min tawh kisasak khol hi hang. Neihsa kaikhop hun sungin worship team ten ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi, ci-in ah kisasak khol hi hang. Hun napna nei ni. Siangtho nungta kong biak uh vanglian Pa Pasian Topa lungdam ung. Pa aw, nangman na pawlpi hong cing hong kem in ah Topa, hong nusia ngei lo, hong itkhial ngei lo Topa. Aw, na itna in ah tuni tan ciang dong Topa nong phungvuh a, na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Kum 10 cinna pawipite zong Topa nuam takin nong khamsak a Topa na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni in ah zong nangma hehpihna tawh biakpiakna lui thei kik dingin Pa aw, hun hoih hun pha nong ngahsak a, na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Biakpiakna sungah Topa ka lasak dingte uh ahi zong, Topa tumging tumna dingte, na min phatna dingte ahi zong, thugenna dingte ahi zong, Topa bangkim khempeuh a kizang ding na khempeuh Topa, aw, ka nuntakna uh le Topa ka khate uh nangman hong gum inla Topa, aw, ka Pasian, kote sungah a thakin ah Topa nuntakna nosuahna ka ngah theih nading Kha Siangtho in a kipatna pan a laizang a tawptan dongah nuamtan hong gualzawhpih nading utin, sihna pan a thokik hong tankhiat na ti Topa Jesu min suang hun le vai khempeuh apin thu kong ngen uh hi, kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. I vekpi in a dingto ziahziah in a Topa hoihna khatvei pulak khawm ziahziah dih ni. Kum 10 sung tawntung hong tonpih, hong kalsuanpih, hong galkaipih i Topa hi. Mailam i nuntakna ding khempeuh zong Topa in hong tonpih lai ngiat ding hi. Amen. Tua manin a Topa hoihna pulak ziahziah ding. Topa hoih hi. Kei le ka innkuan a dingin a ci-in a thumvei awng ziahziah ding. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin. Topa hoih hi, kei le ka innkuan a dingin. Amen. Halleluiah. I Topa pen ei a ding bekin hoih lo a, a pawlpi a dingin zong hoih ngiat hi. Tua manin Topa hoih hi, a pawlpi a dingin thumvei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a pawlpi a dingin. Topa hoih hi, a pawlpi a dingin. Topa hoih hi, a pawlpi a dingin. Halleluiah. I Topa pen a pawlpi a ding bek hoih lo in a, hih ei omna state a dingin zong hoih ngiat hi. Amen. Tua manin Topa hoih hi, Washington State sungah ci ziahziah lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, Washington State sungah. Topa hoih hi, Washington State sungah. Topa hoih hi. Washington State sungah. Amen. I Topa zani tuni a tawntungin kikhel ngei lo in a hoihna zong bei ngei lo hi. Tua manin a Topa hoih hi a tawntungin ci ziahziah lai ni. Thumvei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Topa hoih hi a tawntungin. Halleluiah. A hehpihna kiciangtan lo a lamdang pen in a tawngin Topa min phat khawm ziahziah ni maw. tehpi om lo ding a, ciangtan thei lo in a, a lamdang lo in a, Jesu. Muang nei lo in a, tehpi om lo in a, oh, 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 oh. Ciangtan thei lo in a, a lamdang lo in a, Jesu. Ka mawhnate sang nong itna thukin lianzo tham hi. Ka khialhnate sang hehpihna thukin lianzo tham hi. Kalvari mual pan hong nuangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Kalvari mual pan hong nuangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Hong it luat mah hi. A mong nei lo in a, mong nei lo in a, tehpi om lo in a, Jesu, Jesu. Ciangtan thei lo in a, a lamdang lo in a, Jesu. A mong nei lo in a, a mong nei lo in a, tehpi om lo in a, Jesu. Ciangtan thei lo in a, a lamdang lo in a, Jesu. Ka mawhnate sang nong itna thukin lianzo tham hi. Ka khialhnate sang hehpihna thukin lianzo tham hi. Kalvari mual pan hong nuangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Kalvari mual pan hong nuangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Hong it luat man hi. Khut beng nakpi in Topa khat vei pahtawi khawm ni. Halleluiah. I Topa hong itnate lian hi. I mawhna khempeuh sangin amah hong itna lianzaw hi. I khialhnate sang hehpihna thukin lianzaw hi. Ka mawhnate sang nong itna thukin lianzaw tham hi. Ka khialhnate sang hehpihna thukin lianzaw tham hi. Ka mawhnate sang nong itna thukin lianzaw tham hi. Ka khialhnate sang hehpihna thukin lianzaw tham hi. Kalvari mual pan hong nuangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Kalvari mual pan hong nuangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Kalvari mual pan hong nuangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Kalvari mual pan hong nuangkhia itna lian, khuamial sung om mite suahtak theihna, singkuang tungah nunna hong pia, sihna pan thokik Topa. Hong it luat man hi. Halleluiah. I Topa hoih ngiat hi. A thuman a kikhel ngei lo Pasian, a vanglian Pasian khat vei phat khawm ziahziah lai ni. Halleluiah. Pasian om lo. Na vangliatna telzaw hi lo. Na kumpi kam kimpi ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na lian kikhel ngei lo. Na itna lian gen zo hi lo. Sang pen a kinam tung nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo. Na kumpi gam kili ngei lo. Sihna zong leng zo lo, leitung na zong zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi, ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, mi-ang khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hen, nang na lian hi Topa. Vanglian na thutte in na lianpih semzo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, mi-ang khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vanglian na thutte in na lianpih semzo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Ute naute, i Topa hong itna lamdang hi. Tua a vanglian pen Topa hong itna lamdang hi. Ittak lohpite hi mah taleng Topa in ama itna tawh hong huai in, hong kem in, hong tankhia in, ama hoihna tawh eite hong tuam hi. Tua Topa hong itnate ngaihsun kawmin Topa khatvei, Topa mai-ah lungdamnate tawh amah khatvei phatna nei khawm ni. Ittak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu ka gumpa le ka Topa hi. Ittak lopi hong it Topa phat khawm ni. Ittak lopi nong it a, ngaihtak lopite hi mah ta se le, ngaihtak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiphatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, kiliatsakna ding om lo, Jesu, Jesu ka gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna, mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote a ding nisim in kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong pia den ni. Ka musak laite na min kong pahtawi ding. Na nasepna ka thuak a, kimin tawlin ka om ciang, kimin tawlin ka om ciang. Nong et ding hi. Nong et ding hi. Lungkhamna meipi bang zin, na nate hong vung den ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei nei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong pia den ni. Ka musak laite na min kong pahtawi ding. Leitung mawneite tangin, leitung mawneite tangin, vantokom nong nusia maw, mihingte in bang hi lel ka hi uh hiam? Itna mantak tawh nong it hi. Itna mantak tawh nong it, ngaihna mantak tawh nong ngai, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong itna le bei nei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong pia den ni. Ka musak laite na min kong pahtawi. Mong nei lo nong itna le, mong nei lo nong itna le bei nei lo nong hehpihna, kote a ding nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni. A tawntung hong pia den ni. Ka musak laite na min kong pahtawi ding. Ka musak laite, ka musak laite na min kong pahtawi ding. Topa khat vei bek kawm lai ni. Hong bia ung, hong pahtawi ung, a siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo. Nang bang kua dang om lo hi. Sim lei le thang van ah Topa nang kua dang om lo. Sim lei le thang van ah zong. Thupina vai khempeuh. Thupina vaihawmna khempeuh. Tangtawnin nang ahi. Tangtawnin nang ahi. Hong bia ung, hong pahtawi ung. Hong bia ung, hong pahtawi ung. A siangtho vanglian Topa aw, Sangpenpa aw, hong liansak ung. Aw nang bang kua dang om lo hi. Topa nang lo, kua dang om lo. Aw nang bang kua dang om lo hi. Nang bang kua dang om lo hi. Aw nang bang kua dang om lo hi. Topa nangmah hih munah hong pahtawi ung, hong bia ung Topa. Na bawlna lamdangte hangin nangmah hong pahtawi ung, nong sepsaknate hangin nangmah hong pahtawi ung Topa. Van le lei a bawlna khempeuh a piangsak Topa, kote hong nei Topa, na min siangtho hong sanglap kik ung Topa. Na min in pahtawina khempeuh, minphatna khempeuh nangmah a thakin kong pia kik uh hi Topa. Na min in thupha ngah ta hen Topa. Nangmah hong phat ung, hong bia ung Topa. Lungsim khempeuh tawh nangmah kong phat ung, ka hih theihna khempeuh tawh nangmah kong phatna tawh nangmah mai a siangtho namtuisak ta in. Jesu Khazih min tawh thungen kong kiap uh hi Topa Pasian. Amen. Khut beng ziahziah na kik ni. Lungdam mahmah hang e, Topan thupha hong pia in ah, kha nih kha Topan ah gualzawhna lianpi hong ngahsak bek tham lo in ah, tun kha thum nipi masa penpen Topa min phatna zang thei ding Topan thupha hong pia man in ah, Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. A diakdiak in ah pawlpi kum 10 ciang Topan kalsuanpih in, tuni in ah kum 11 ai ding a nipi masa penpen a lut kha in ah, tuni a kikhawm khatte hampha mahmah hi cih pen khatvei hong pulak nuam phapha ing ei. Tuni a hong pai mimal kim Topa kiang pan hong pai nopna thupha a thak in ah hong tung ta hen. Nung nipi in ah Topan ompih in i kum 10 cinna lungdam kohnate nuamtakin Topan hong zawhpih hi. I geelna sangin thupitakin Topan hong ompih a, i lametna sangin zong gualzawhna lianpi Topan hong pia hi cih mu nuam, mu hi hang. En, i lamet bel mi 200 khawng i phak leh ci a, a tam penpen dia i ngaihsut leh an a kivaikhak pen mi 200 ai ding hi in ah, an huante pawl in, an bawlte pawl in cing lo ding ci in ah amau na na order in ah, tua nangawn a la lo a, a ciah pawlkhat zong om lai in ah, an a kivaihawm khempeuh pen 250 aitang hi in ah, in 250 sanga a tamzaw hong pai thei man in ah tua pen nakpitakin ah lungdam hi cih thu Topa min i phat hi. Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Lai Siangtho sungah mihing in a gelsia Topan a tangtungsak hi ci in ah, khat peuhpeuh i gel tak ciangin ah, a gel mah ding hi mah, mihing pen i gel ding mah, i ngaihsut ding mah hi. A yang in ah tua gelna hong tangtungsak, hong picingsak pen Topa ahihna a diakdiak in ah nungkal in ah Topan hong musak ahih man in ah nakpitakin ah Topa tungah lungdam i ko hi. Bek tham lo in ah tua hun a piakkhiatna nei khempeuh a min in hong kong lung nawn kei ding a, in a kiphesa suak aite maw, tua khempeuh Topa minthanna hi ngiat ta hen. A piakhia mite tungah zong Topa in ah a thakin ah thupha hong pia hen la, mailam ah a pia zo semsem nuntakna Topan hong tangsak ngiat ta hen. A pia nai lo, a pia lai dingte zong tuate en ah, aw Topa ding in ah sephuai mah e ci a, Topa min tawh kalsuanna ah a hat semsem ding in ah Topan thupha hong pia ta hen. Khai leh tuni ei kiangah maithak maw, maithak ci leng ko bel uah Nashville ah kimu khin ung in ah, ahi zong in ah ei pawlpi ah tu tungah hong tung thei mah tawh, ei ah Sia Dai Khup le Tangval Dai Khai, sorry. Ya, ngah na. Ok. In ah Thawn Lian mate. In amaute gel. Den ciang hun pen in ah, tua bel hong ding photphot leu cin. Khut benna tawh muang ni leh, Sia Dai Khai zong. Amau nih maw. Hong pai khawm uh hi in ah, amau bel a kithuah uh sawt ta dan hi tuakin. In Nashville ah ko Lakhum ah ka pai lai uh a ka muh khak uh cin in ah. In tua tawh a pai suaksuak uh a hiam la thei lo, den ciang amau a kisap leh hong gen ven cin maw. In lungdam mahmah ei cih pulak hi hang ei. In ah tua lo maithak bel om sam lo mate. In hong kikhawm mengmeng lo a, hong kikhawm zelzelte zong Topan a thupha hong pia zel a. Pongman a nipi sial a Topa i muh theih ding pen thupi ding hi. Bang hang cih leh Topa pen ei nisim a hong en den. Amah i it a i it kei zongin ah Topan hong en hi ngiat hi. Zani a Paunak a lian 5 i simna sungah maw, Topa mit in mi khempeuh en hi ci. Mun khempeuh mu hi ci mawk ahih ciangin bangbang i hih zongin Topan hong thei hi, hi cih pen. Tua manin ah en Topa dingin ah, nipi ni peuhmah Topa nang a dingin ah ci-in ah hanciam a i kalsuan ding a kihanthawn phapha lai hi hang ei. Tua ciangin ah hiah Topa min phatna la thak, la siam San Lun in ah, ei pawlpi a ding ah, hih teng bek khak in maw, na ngah khak loh ding uh dahhuai ei ciangin ah, khangno president pa ap ni in ah, amah kiangah na kituh zangzang vo cih pulak hang e maw. Ken dong ngai nai lo, kei te hoih le hoih lo bel thei lo maw. Hoih lel ding hi. En, hui khat ciang 10 ta ci ngial in ah, en tua pen a sawm zong ci lo lel ding ah, thapiakna maw. Tua ciang ah, hanciam tek in ah la tek ni cih tua zong pulak nuam hang e. Topa hehpihna tawh, den a i gen mah bangin ah, kum 10 sung Topa in hong kalsuanpih, ei hoih man, ei phat man hi peuhmah lo. In Pasian in kulsa a hong koih hi lel in. Tua ahih manin ah mailam ah i kalsuan a dingte ah zong Pasian in kul hong sak leh hong zang ding hi lel. Kul hong sak kei leh hong hem ding hi yau lel. Tua pen a kuamah peuh in ah i lungsim sungah ngaihsut a, aw Topa adingin ah bang ka sem zo ding hiam? Topa adingin ah i panna na panin ah thuman cihtakna tawh Topa kiangah i lungsim khempeuh pia a kalsuan ding tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam phapha lai ing ei. En, bang hang hiam cih leh tun kum 11 a lut, tuni nipi masa penpen hi mawk ahih ciangin ah, a beisa kum 10 sung Topa hong kalsuanpihnate lungngai a, aw Topa nang kum 10 ciang nong kalsuanpihsa, mai bangtan pen ka nawk ding pen nangmah tawh a nawk ding hi ing ei ci a, tha la a Topa sungah i ki-ap mahmah ding nakpitak kisam ding hi cih zong pulak nuam phapha ing ei. In ah tuni pen Sunday school te khan teng kilok in ah, pawlkhat zong kipuah in bang hiam cih lah kithei lo. Biakinn ngakpa lah om lo lai. In ah ahi zongin ah den a Sunday school siamahte in ah Sunday school naupang teng la sinpih veve ding ci in ah maw, den ciang Sunday school naupang teng siamahte tawh pusuak ding in ah, hia teng pan ah amau hong paipihna na pai ding maw. Buffet ah hong paipih leh lah pai phei suak maw. Buk ah hong pai leh lah paipih suak maw. En ua khong ah, inn mai ah tua lah la sa ni ci leh zong sa pah ni pah lel maw. Tua hi in cin den ciangin ah, Sunday school naupangte a kuamah peuh pai a, a phatna la sin ding tua hanciam ni cih pulak nuam lai hang ei. Maikal i hun zek dan ding, Humsel Bethel veng pen hiah Pa Khai Tongte inn hi ding. Tua ciangin ah Galilee veng pen hiah Thangdalte, Pa Thangdalte inn hi ding. In ah, Sani pawlpi thunget pen Pa Khamte, Nu Niang Kangte inn hi ding hi cih pen kiphawksak phapha ngei maw. In khat veng hong pulak lai ning in ah, hong pulak lai ning ka cih pen tua mun teng hi lo in ah, pawlpi ah vaihawmna i cih pen i vekpi a ding, pawlpi a ding kalsuanna ahih manin ah, pawlpi mihing a ci khempeuh pen tua pen i kim i pam, i kipattetna na ah i kihel ding thupi. Humsel bang leh Humsel pai tangtang ding, tua thupi. Pawlpi thunget ahih ciangin ah pawlpi mi kim i pai ding, i tavuan hi cih za zong i ngaihsut ding cih pen hong pulak nuam phapha hi ngei maw. En, tua zong hanciam ni in ah. Bang hang hiam cih leh tun kum 11 kalsuan ding hi ta ahih manin ah, tua kum 11 kalsuanna ah Topa tawh kinai semsem a, Topa sungah i hat semsem ding nakpitak thupi hi. Tua a makai zaw deuhte pai kei diam, tua nupi a man lah, in ah bangmah hi lote pai ding ci hi peuhmah lo maw. Pasian tawh kizopna hi in ah, aw kei om lo a phamawh ding hi ve e ci a, i kitah ding, i kipiakkhiat ding pen nakpitak thupi hi. Tua mah khangnote zong i man nak leh a Topa ding ci a hanciam a i pai ding thupi hi. Khai leh, kha thak ahih mah bangin ah tu kha March kha a suak teng thungetsakna nei ni leh, March kha a suak teng khempeuh hong ding photphot vo leh. Ai ve, hih teng om thei maw, guk om thei suak, lungdam hang ei. Topa in ah thupha hong pia in ah, suahna ni hong tung zel in kum khat sung Topa hong kepnate lungdam koh mahmah ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh den a i gen mah bangin ah ei hanciamna le ei hoihna hang hi peuhmah lo in ah Topa in hong hehpih a, hong hinkhawi lai hi a, Topa in ah kum khat sung hong kalsuanpihnate tuni in ah a thakin ah phawk in ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Tua mah bangin ah i pianna i nu i pa sanggamte tawh, aw Topa in ah hong piangsak, innkuan khat ah hong koihsak ci a lungdam kohna tawh, nu le pa nei laite nu le pa hopih a lungdam koh tangtang ding nakpitak thupi hi. Sanggam u le nau neite zong sanggam u le nau teng tawh, innkuanpihte tawh Topa mai-ah lungdam koh ding nakpitak thupi hi. Tuni in ah a pongpi in ah i pawlpi adingin ah March kha a suak khempeuh adingin ah lungdam koh khopna nei khawm ni. Thungetna nei ni. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. nangma hehpihna hang bekin Topa, ni khat khit ni khat nong kalsuanpihnate, Topa nong kantanpihnate lungdam ko-in na min kong phat uh hi. A diakdiakin ah tuni Topa na bawlsa kha thak ahi March kha sungah a suang na tate om thei teng hi teng bang hi, om thei lote zong tuni-in ah Topa hih lai panin ah a kibangin ah thupha hong piaksak ta in. Aw a suahna nite uh Topa muak kik thei, Topa nangmah tungah lungdam koh theihnate ngah ka hih manin ah lungdam thu kong ko phapha uh hi. Pasian a suah ni mah in ah Topa nangmah hong phawkin, hong piangsakpa Pasian ahi ve leh ci-in Topa nangmah tungah lungdam koh biakbiak in ah a lui zo ngiat dingin ah na tate thupha hong piaksak ta in. Leitungah mihing bangah pian nadinga Topa na zat a nu a pate, innkuanpih sanggam u le naute tawh lungdamin, pawlpi mite tawh lungdamin, veng le paam tawh lungdamin, nangmah min phatna a nei thei ngiat dingin ah na tate thupha hong piaksak ta in. Kum khat sung tawntung nong cin nong kepnate lungdam kong ko uh a, a mai ngat uh kalsuan lai ni khempeuhte tawh Kha Siangtho in ompih inla, gualzawh matut lawhcinna thuphate tawh na tate hong makaihsak ngiat inla, a diakdiakin ah a mai ngat uh kalsuan nading kum thak sungah Topa nangmah in ah nangmah tawh kinaina hong neisak inla, nangmah adingin ah Topa a sem zo semsem, a kipiakhia zo semsem na tate in ah thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. A kim a pam a te na no siasak unla, happy birthday la bel damsak kik ni maw. Khai leh Sunday school te adingin ah thu ngen leuleu ni na, Sunday school naupang teng hong ding vo leh. Dena i cih mah bangin ah tuni pen class a kisap dandan siamahte in den ciang hong vaihawmsak in cin maw. In a cih bangbang a pai lialia ding maw. In a pai nading thei kei le uh a mai-ah ngak iau dingin ah siamahte in hong paipih ding hi. Ok, thu ngen ni maw leh, na mit si vo leh. Topa Pasian, na sitan tawh na phuhsa Zomi Agape Christian pawlpi thupha nong pia ka nuam uh hi. Pasian nangmah in ah a thakin ah thupha hong pia inla, aw Topa, kum 10 ciang nong kalsuanpih nasate maban zaw mah Topa nangmah in ah hong kalsuanpih lai ta in. Masuan nading Topa nangmah in ah khangthak nong piak hih ta le tute hangin ka lung uh dam a, hih ta le tute Topa nangman thupha hong piaksak inla, na pawlpi adingin Topa mimuanhuaite a suah nadingin Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Aw Topa, nangmah thu tawh a neu lai pan kipan Topa kammal muamin, na thu tawh makaihin, na la tawh makaihin, Topa Sunday school ah a sem a bawl sia siamahte a kipanin Topa naupangte khempeuh nangmah sungah lungdamin kipakin phungvuhin nangmah sungah Topa zungkip zungthuk kha-in kiptakin a ding na tate ahi nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Aw a kihilhna khempeuh Topa nangmah minthan nadingin na tate mimal kim lungsim sungah hong po hong palhsak inla, aw a nuntakna khempeuh nangmah adingin a kipia zo na tate hong suak bek tham loin na minthanna kilat nading le pawlpi hong cing hong kem zawh nading thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, na pai ta vo leh. Lungdam hang ei, tuni Sia Dai Khaite om thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in ah, amah a sam hi pah ni in ah, khutbetna tawh muak ni maw. Tua khit ciangin ah, Thawn Lian in zong a na khat le zong paisuak pah le cin maw. Teci panna, lungdam kohna hi zongin no, Topa nong hopih dandan ci ni maw. Khutbetna tawh muak ni leh. Hello. Halleluiah. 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 Tunin Topa hoihna hangin ah a tate hong kimukhawmsak Topa min phat masa ing. Inah tunin ah Topa in ah thupha hong pia in ah, dena siapa hong cih mah bangin ah a beisa kum ah maw, Nashville ah ko siapate tawh kimu in ah, hih dan a zong bangci dia biakpiakna lui khawm ding ci zong kilamen lo maw. Inah Pasian in hih mun hong puak inah ama min siangtho phat thei ding, ama hoihnate gen thei ding, pulak thei ding inah ka nuntaknate thupha hong pia inah, hih mun hong tunnate hangin ah lungdam ing. Inah siapa i zon ah upate, pawlpi mite, neu penpen a lian pen dong, Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Inah kei ka min a tomin hong gen leng ka minpi pen Ciang Thawn Lian maw. Inah tamzaw pen Thawn Lian hong kici. Inah ka khua, Kawlgam ah ka khua pen Laitui maw. Inah Sia Khai bel ka khuapihte uh maw. Inah tua lo, hih US ah bel ka omna bel, Maryland maw, Baltimore ah. Inah ka omna pawlpi ka kihelna pen Shalom Asia maw, tua tawh kihel ing cih a tomin hong gen ning inah. US ka tun zawh pen tun kum kua pha maw. Inah ua Maryland mah om inah, 2012 inah hih teng US tung inah tua ciang 13 pan inah Pasian ii lam hong honsakna tawh kei thong kia maw. Inah zu dawn inah, zu ka dawnna pan inah Mikangte tawh kilai inah, a tomin hong gen lang, Mikangte tawh kilai in tua pan inah thong sung pan a piangthak maw. Inah Jesu ka muh tak ciang inah, ka nuntakna Late 103 sungah maw, tang thumna, amah in ka mawhna khempeuh hong maisak, ka natna khempeuh hong damsak hi maw. Hankhuk tung ding kim lai maw, itna le hehpihna hong pia inah, muvanlai bang ka that theih nading inah, mate thupha namkim tawh hong pia hi cih Pasian kammal ka ngah tak ciang inah ka lungdam lua maw. Inah nidanga gupna thu khong kigengen, hong kigengen ciang ken tua gupna thu pen kei a dia la thei vet lo ve. Kei ka neu tung pek mana Khristian tapidaw maw. Hi inah ka nute zong tua bangmah, a yang ka nute pen kikhawm ngei lo. Kei zong pen ka kikhop bel Sunday school khong pai maw, cih leh a tuamtuam la khong sa cih ciang bek a kikhawm in, ken tua teng a piangthak ding a kisa he. Inah na hi vet lo maw. Inah thong sung ka tun ciang Pasian hong phawk thaksak inah, mawh nei a cihte kuate hiam? Ei pen luahsuk mawhna nei limlim maw. Bangzah ta gamtat hoih a, bangzah ta mi e huh zo a, mate thupha e bawl zong a pen Pasian muhna ah pen mi mawh hi cih pen thong sung ka tun tak ciang tel, cita kitel e, kitel in tua pana, tua Late 103na pen ka lungsim sungah pen a Lai Siangtho lian a bang pia lo, a yang a pen Topa ii hong hopihna pana pen, na mawhna khempeuh hong maisak in, na natna khempeuh hong damsak ing maw. Nang pen hell sung tung ding kim lai pen keima sisan tawh maw kong tatsa hi cih. Tua teng pia inah tua ciang a Lai Siangtho ka simsim ciang a pen tua Late 103 tawh na kituak sitset e maw. A na kituak tak ciang a lungdam lua ci ni maw. Inah a leitung bek a ding hi lo inah, vantung a ding bek hi lo inah, leitung a ding mahmah zong lungnopna pen tua 13 kum pana ngah inah, tua pan Pasian in dam, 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 dam a, ama sungah hong nungta tosak inah, nungkum pana pen Pasian ii bangci dia hong lawnna tawh ci dia maw mate. Inah ko omna lam khawng zong a hi dana, kei dana zu cih khawng e, khamtheih guihtheih sem tam e maw. Inah khangno kei gual zong tam tawh ciang, pawlkhatte bang hileh upa khawng zong e, a kilawm lo zah dong ding a e maw. Inn khawng a ih simsim cih khawng tam e. Inah en kha sungah ci ni maw, kitel lo peuhmah ih cianga, aw, hih dan hoih lo, a hoih tuamtuam cih khawng tam ahih cianga ci inah tua teng tawh ko kiang pana tawm, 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 tawm a, bangci le ei theih, hih theih zah kipanin tua le nungkum June, July kha khawng pana hiah Sia Khai tawh ka kimuh tak uh cianga ka lungsim khatah tua nidanga ka vei zah sanga pen a zah khat banga mate hong khang zaw suak ve, hong khang zaw in tua teng tawh nungkum pana kithuah to inah kha guk dektak nungkum bang kithuah maw. Inah tukum a dinga pen ko tua hih teng a khat veina suak ve maw. Inah Topa inah hih pawlpi ah hong siksak inah, a lamdang tak inah tunin, bangci dia Topa hoihna mu ing maw. Inah namnau zong nuamsa inah Pasian ompihnate zong hih nidanga bel hih Washington pen mihau gam cih dana mate, Bill Gates te hih omna cih khawng e, en zaza inah kei bang, hih khawng no kikhopna zong pen kum 10 sunga pen ken online khawng zong kikhawm zel ing ei maw. Hong mu zel inah tun a taktak ang sik kha kaih man inah Topa hoihnate hi cih mate. A thakin tua teng gen ne le lungdam ei, Topa in a vekin thupha hong piaksak hen aw le. Halleluiah. Halleluiah. Shalom. Shalom. Shalom nopna mimal tungah hong tung ta hen. Nakpi tak lungdam ei leh note mai leh Pasian mai-ah tomkim teci pang thei ding inah i biak Topa inah hih lai hong puak inah mataw hih lai-ah ei Zomi Agape pawlpi sungah mataw hiah Sia Pau bang ka kimuh cilna uh hi lo inah a nih veina bang hi ei. Halleluiah. In sia siamahte le thu um mimal khempeuh tungah nakpi lungdam hong ko ing ei. Mimal Topa in a thakin thupha hong piaksak hen. Sia Pau zong Topa in thupha hong piaksak hen o. Upate zong Topa in thupha hong pia hen o. Thu um mimal khempeuh zong Topa in na lunggulhna bangin Topa in thupha hong pia hen o. Halleluiah. Tu inah hih lai munah ka pai kawikawina munah Ben Thawn Lian a gen mah bangin ah online khawngah i ette i kimuah mataw, Kiho thei lo thunga mata. Aina, TV khawng a ken nen ina, i pa ho nuam sing ei sia, pa ho nuam sing ei cia kiho thei lo. Tuna hong kiho theisak, hong kimusak, hong kilawngsak. Halleluiah. Tua mah bangin ah, mata vantung gam i Topa Jesu hun khat ciangin ah, amah khut pawn lena, mata amah tawh nuamtaka kham khuapi sungah, mata a omkhawm dinga Pasian telte i hih manin nakpi tak lungdam hi. Tawmkhat kei ka zazu hong gen pak leng, Thawn Lian cih ban ko laitui hi inah, Pasian hehpihna tawh mata kei zong, zu nene inah, khualai khawnga, sun kim lai khawnga, mata tua Malaysia sipling i ci e, Malaysia puanten, sipling puanten kici ai ve ko khan lai khawng e. Maw, Malaysia puanten pen, a nuai lam le a tung lam mata, cia ton neu na vinah, ei, a kitaih cih thadah, za khawng kite vinah, vang zihziah inah, nitak zaw len dong khawng cianga, a vang koi lam hiam ciam mata vang lo lam khawnga, mata hei kawikawi a kiteng cih banga, zukham bak vat a tuate khawng tawh, mata sun lakah, nitak lakah, bak man a kilum, lam lakah kilum inah. A diakdiakin kei bang, nute mai-ah kong din theihna pen, i Topa Jesu hang hi cih khat pen, teci kong pan nopna, laitui khua sungah, misi pen, zune, suna kham nitaka, zana a kham den, lamlai lamka a lum den pa khat ka hi a. Naupang suna nupi tenah nau a cin khong cianga, khem zo lo kap ka pai cianga, ui ma pakhai cileh a tawp. Ka min nangawn nau kikhemna a kizang khat dinmunah kei a na nungta hinah. Ahi zongin a Pasian nasepna pen kitel zo lo mata, mailamah bang piang ding ci pen kitel zo lo ahi ve. Tua laitakinah sisuk lian dinginah ka sanggamte mata ka beh ka phungte banginah sialpi khat keng dinginah si ding tua leh cih khawng zah dong banga beh le phungte nangawnin mata hong huat nam bangcia etsat nam sung nangawnah a ki-om ngei hinah. Pasian hehpihna tawh Zangkungah makpa khat ken inah Zangkungah hong la sukinah Zangkung paninah mata workshop khawng hong kozinah pilna tong sinsakinah zu zong ne thei lo mata ei bel bangcia zu khawng i kham ciat Kawlkam kisiam mahmah ei maw. Kawlkam kisiam mahmah inah. A hiangah Zangkung bang ka tun tak cianga i Kawlkam pen amau thei lo. Thei lo inah an nek dingte khut hong piah mawk ahi ve. Aina ei ve. Cih dan inah Pasian hehpihna tawh tua paninah zu ne nawn het lo maw. Zu ne nawn lo inah tua panah, khang toto, khang toto inah, Kawlpi tung kik inah, Kawlpi ah workshop ah om inah, tua sungah zu ne nawn lo. Bangmah hih lo. A zatep khat cih khawng, a khaini khat cih khawng, a hih peuhmah bel vantung gam tung ngei lo ding cih danah teci a pangpak ahi ve. Ahi zonginah tua zu nek loh, sa nek lohna hanginah a piangthak kisa inah kum nih a tuh tua tungtawnah a teci hong pang nuam ing. Hinah zu ne nawn lo, bangmah hih nawn lo. Agape AG a kiphuh tunginah 84 kumah kei a na lut hi ngei. Tua pawlpi ah zong, pawlpi kiphuh nai lo maw. Hin Sia Go Nang, Sia Daniel le, Pasian Mang Sian ka ci amau teng thum kikum inah pawlpi phut ding hiang, Agape ci ding hiang. Cinah tua lai munah kei na na kihel tiau tuap kai ve. Hinah Sia Go Nang bang del inah, nang pakhai piangthak zatep lo, tuibuk hai ni hih lo, pawlpi phut ding hiang. Cinah tua bangah hong zol inah en um lua kai ve. Nue, hih lai Sia Min Thang ten piangthak ci hi maw kai teh, kei a piangthak takpi mah hi ngei ci kai ve. Tua sungah amau tua building committee khawng, mata, bangci dia, kei bang kihel nong kai ve, biakinn lam nen dingah upaten hong teel inah cih khawng e. Sem lanlan in 85 kum paninah piangthak dana kituan maw. Inah, aia, 87 sum hong sih tak cianga, Lai Siangtho sang kah dingte, khuadai sia sing, khuadaite sia sing a cihte, ma Lai Siangtho sang kahte a sum hong sik a yaihte hong pai to in tha nih tha thum sum nei lo, gupkhiatna thu hong kigen inah, ka zi inah tua laitakinah zatep hi, za le tuibuk hinah nang piangthak peuhmah lo neih cianginah, pai dih ni ngei cinah, Kawlpi Zatopi vengah maw, Zo vengah. He, tua lai-ah gupkhiatna thu na kigen inah, tua lai-ah mi 30 kim phai ve. 30, 40 kim phai, nupi bekbek, pasal kei khat bek kai ve. Hin set bing tawh taisuk tautau in ka lawmnu piangthak dinga a va pei kim lai pen khan khat sungah hong bilh pan gupkhiatna thu gen inah, mawhna nam bangzah cih khawng e. Hong dong in ah kei a nunga om in ah a piangthaksa banga om in nang a mai na pai uh, pai uh, pai uh ci ka lawmnu bang bel nek ngaih lua kithuak kei lo maw ci ning ei. Tua leh a siapa na hong tel mawk hi dia hia maw? Pa Gai hong pai ding uh. Nang pasal khat bek na hih teh a mai lam hong tu nang a nunga tut geigai ding kilawm lo hi. Hih lam hong tu na cih teh ka dip hong kum mawk ahi ve. A mai-a tut ding khong e. Tua le tut loh phamawh, tu phei pah. Tua le luahsuk mawhna, lungsim mawhna, sepkhiat mawhna, mawhna nam bangzah cih khong hong dong ahi ve. Tua nupite lakah hai pen hi lau mawk ahi ve. Vei le taka kholsa kai pah mawk e zaw. Bangci pek mah ding sa vetvet hi. A kei piangthak a bangci pek mah hia thei lo ni lo kei a. A tua Sia Sing in lang dong masa pen ni lo se ahi ve. Ta nang cih ta nang nitang nai 3 nai 4 kim khawng cianga ciah mai ding ei. Hih bang dan ding ai le ci ciah dia kithawi zel kai ve. Thei lo pen hih cianga e. Ka zi zong don nawn loin ciah suang mai ning set ving ta cih khawng e. Hong phut hi ciah dekdek kai ve. Ai a bangbang ai tong zong tukim gam pong inah nai 5 kim ding khawng cianga e. Tua hong dot khempeuh ka sungah Kha Siangtho in hong theisak dandan mawk ai. Tua ka theih cianga la hong dong nuam nawn lo leuleu ai ve. Hih hong dong leh gen pah ding ci hong dong nuam nawn peuhmah lo in a kimate dong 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 sei vu lamdang ka sa Kha Siangtho nasepna maw. Hi inah piangthak tua pana Kha Siangtho inah Jesu Gumpa Topa ka mawh laitaka Jesu a puakhia pa hi cih pen ka theih cianga tua pan Kha Siangtho tang thei kai ve. Halleluiah. Hi inah 85 khawng a piangthak lo, 86 ah 87 kum ai ka piangthak maw. Kum 2 a tuh om thei ing ei. Tua hangin ah maw taw zattepna gamtat hoih nang pekmah tawh vantung kitung lo ahihna maw taw tung dingin ciah khamuang kim lai pen tua bang a om a ka sungah hong lut cianga a lamdang mahmah. Teci pang thei peuhmah lo ka ve nidanga maw piangthak hong cih khawnga naupang kum 2 kum 3 in ah maw taw teci pang keukeu ve tua i Johan bulphuh ai ve. Johan a lian 3 a neu 16 maw taw Pasian in a tapa khat bek a piak dongin kei zong it hi. Tua ka om man kisia lo nuntakna ngai ci a teci pang keukeu pen kei a nung khawnga ka om cianga lau cihtaka lau pang ding ci leng pai ding leng zong a Johan a Lai Siangtho zong tampi tak kilot ngah ci mai ni. Tua ding to dingin hi ding leng ka lungsimah om loin ama mahmah pana hong kisap ding bang lau in a nung lamah tu den kai ve. Hi in a mai peuhmah zong tu ngam lo. A tua bangci kei piangthak a bang ciam ci khata kisit pianpian kai ve. A ia Sia Go Nang te khong in lah Sia Daniel ten lah tang piangthak hi teng ci zel si. Tua lah muang zel si. Ka om muana lah vantung tung takpi ding ka le mi tawh kibang lo ci khat e. Tua le ka lawmnu in hong thei pianin nang bel na kithuahpih siate tawh na dan kibang kei ve aw. Kisit lecin hong ci ei ve. Nang za teptep khatin bang thei na hiam? Heh, kithuak thei lo maw. Tua dan khawng i pawlpi khawngah pia am zeuhzeuh khan a maw cih khawng e. Pawlpi tuamtuam khawngah zong maw. Tampi pawlpi saw, pawlpi tu, bangci dia state kua bang ka lutna sungah tam peuhmah i ve tua dan maw. Kei dan ni na tam peuhmah. Inah tua tak cia kipiangthak ci ni kei. Sia Go Nang pen amah tua leipi a a sungte, biakinn nei nai lo a tua a sungte khan tungah in. Tua le ka pianthakte om thei nawn mahmah lo kaih tak cianga ka sanggamte khong vei pah kap pah situi luangin vei cih taka kivei pai cianga e. Tua le teci pang ding pen zingsang nai 6 a tai to vingvengin Sia Go Nang, Sia Go Nang ci inn kha khong. Hoi, dai khai maw hong ci. Bang thu lamdang om liang ai ang ci ai ve. Sia Nang, kei tuni nipi ni pen teci pang nuam ing. Hun nong piak loh phamawh ding ka ci. Tua le aman bang hang dong hiam ci le, a tua lel tak aih len hih bangci buaina dang khong om sang e. Nong kikhop ciangin teci pang ne hong gen buang lecin ken hong pia ding hi veng. Ihmut cim lo ang phong liang. Thu lamdang sa ing ci ai ve. Tua pen hong phut hi mawk ai ve maw i sungah. Ka gen nopna sanggamte tuni note mate cung kang misia penpen mata Jesu in gum hi. Halleluiah. Mawhna i kitheih ding thupi hi. Halleluiah. Tuinah ko zong hih lai munah mataw teci pan theihna hun pha hong pia mataw siasia mate le mataw thu um mite nakpi takin ka lung hong dam hi. Tomno ka dong zom lai ning maw. Inah kei zong tutung hi, bang khat, Indiana ah maw, Indiana pawlpi, Calvary Baptist pawlpi pen ningkum sung maw, nget cih taka ka nget uh in ah kingah zo mahmah lo maw, thum vei. A li veina tak cianga voi kingah zo lo bang cih peuhmah ding hia ci-in ah, Sia Paupite in ah hih Kulamba hong sap tua dungzui in ah va pai in ah va kikhawm pongpong dih ning e. Hih zahta kingen a hong pia lo ahih teh ci ka va kikhop leh, a upate bangci dia upa tua nungkum a a makaipipa pen Panang na hi in ah, nidang a ka khualzinpih a inn a tung zel ka zinpa na hi in ah, tua le ka kikhop le ka tut liuliu le hong khuataktan ui mat daikhai hong ci seisai. Tua le ei Panang ci-in ah kinohsiat in ah, tua pan a bangbang hi leh nang nong pai leh midang deih lo. Na hong pai ding in ah Sia Alpi tawh no pen single na hih man un ah, no tanvei tam ding, Pasian thu gen ding, pawlpi sungah vak kawikawi ding hong ci pai ve. Halleluiah. Tua ciangah kigen pai in ah Sia Paupite kiang pan a, ka vang khat ciangah ciah to in, tua tu nung kha sung Sia Alpi tawh a pawlpi ah a vak kawikawi, gup khen a gen, a za nuam lote zong mah kai tenten, a sukhamte zong mah mate hih tenten in ah cih dan in ah maw, lungdamna thu gen thei in ah thakhat sung tawntung Topa in ah hong zawhpih, hong kalsuanpih in tua bia, bangci dia pawlpi sungah amau member pen inn 100 khawng a phai ei, tam peuhmah. I mimal le 400 bang a kikhawm in ah biakinn nangawn a tam hen lo maw cih hi in ah, inn lusi in ah vang ngiangia ci in ah cih bang in ah Pasian in ah kal khat tawntung, thakhat tawntung hong zawhpih in ah. Halleluiah. Tua zawh ciangin ah ningkum sung bang ci leng, Dimboih in ah online pan a ko kiho zel kei ve, Malaysia kithei in ah, Khanan ah, Khanan ten zong kei evangelist hong zat hi in ah kum 3 sung hi. 700 hong pia tua kei na vakvak hi in ah, tua sungah home cell khawng a kimu zel a, ningkum in ah, ka kiho leh bangbang ai zong ko kiangah zong ko site ah hong pai thei le ci nuih di vo cia. Tua ka man pekpek teng pai ning in ci in ah, tutung man kha ka hih man in ah, mata, ni 5 ni in ah vanleng letmat len hong leng hi ung ei. Ya, Thawn Lian zong amah Maryland a om hi, Thawn Lian kithuah kik ve ning e, kei zong a Mangkam a bang kam thei lo, vanleng kuan khawng zong kimang thei ci zel ahih teh, kei hong mang leng hi lo, lo lawmlawm dia hi teh. Ci in ah, amah a ko kawm in ah, amah hong pai in ah, Indiana maw, Indiana meltheihte kiangah mawtaw koih in ah, tua panin vanleng tawh leng thei zong hi a. Halleluiah. Cidam takin van tungah maw, vanleng tungah nuam takin leng in ah, Pasian hong thukimpihna tawh, mate, ni 5 ni hih lai ah, ni 5 ni zan hong tung in ah, Sani ni, tuni Nipi ni in ah, mata, Khazih sungah, mata, nu le pa, u le naute tawh biakpiakna hong nei khawm theisak a nungta vanglian Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah, lungdam peuhmah hi maw. I pawlpi ah, mata, i pawlpi hi, biakinn hong pia pawlpi, mata, hong phut i biak Topa hi. Halleluiah. Tunin i biakpiakna tel ding hiam? I biakpiakpa kua hiam? I biakpiakpa pen kua hi a, ka biakpiakna hangin ah bang hamphatna ngah ding kei hiam cih pen tunin kisittel ding hiam? Halleluiah. Kei banga kum 2 a tuh, kum 2 sitset a tuh om mawk kai ve. Tua bangin ah u le naute i om khak leh tunin kikum pha ding hiam? Kei bang a tuh sungah, mata, nakpi takin ah, mawtaw hawl in ah, Haimual lamah kei mawtaw khat nei in ah kum 7 le lang hawl kai ve. Tua sungah li vei bang accident kai ve. Tua sungah si zenzen leng hell na hi mawk cih pen nung phawk kai ve. Ka dip bang ko lai liang ai ve, tua ka gente maw. Tua Jesu Khazih upna hanga ahi tawntung ticket letmat mata i neih kei leh bangzah tan piakkhiatna i nei a, bangzah tan ah mata a ni a tha a nai nangawn pelh lo in Pasian i biak hangin piakkhiatna ahi zongin mata, Korinth 13 ah itna sungah na om le uh cin, upna hangin mualte kinsak zo na hi hangin ah tua itna Jesu na neih kei leh mawkna hi ci hi. Na neihsa khempeuh pia ding. Mata, tham loin na nuntakna meikhuk dongah halphial in ah si ngam mah lecin zong mata, Jesu na neih kei leh mata, bangmah phattuamna om het lo ci. Korinth 13 na en ta peuh un. Tua pen pawlkhatte in ah i sermon ciangin itna khahkhia un, itna khahkhia un cih dan in ah ei ci le sa itna tawh pawlkhatte in hong gen hoih veve. Ai ah, ken tuni in ah teci kong pan nopna, Jesu i neih kei leh leitung khempeuh na ngah hang, i ngah hangin ah kilei thei lo, phattuamna om lo cih pen Matthai lian 16, a neu 26 ah, Marku a lian 8:36 ah, Luka a lian 9:25 ah, lei mi khat in ah leitung khempeuh ngah ding, a nuntakna mangthang leh ama ding bang phattuamna om hiam? Bang sum tawh lei zo ding a hiam ci. Ka gennopna sanggamte, tuni in ah awlnam nuam ing. Bang hiam cih leh mi khat nuntakna pen a nungta Pasian uh amah sun a hong bawl pen leitung khempeuh sanga manpha zaw hi a ci pa pen tuni ah i biak Pasian hi. Halleluiah. Tua ahih manin a mangthang lo dingin ah a tapa hong sawlna, a tapa hong piakna ah, hiah Johan a lian 3 a neu 16 ah, mataw. Hi in ah tuni in ah, mataw, Amos Lai Siangtho a lian 5 a neu 6 sungah Pasian zong un, tua leh na nungta ding uh hi ci. Bangci zon ding, mataw. Tua ahih manin i lungsim tawh zong ding, mataw. Jeremiah a lian 29 a neu 13, 14 ah, mataw, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh leh mu ding ci. Halleluiah. Tua lungdamna thu, mataw. Gen a hong pai kawikawi hi ung in ah, state kua bang ka tunna sungah nakpi tak hiah thu um vive hi hang. Sanggamte aw, mataw, i u i nau piangthak lo om leh hoihtak hong gen un. Thungetna lam ahi zongin, piakkhiatna lam ahi zong, piak, mataw, ma pangkhawm ding a, mataw, hih USA gam sungah pawlpi tampi tak ei Zomi omte sungah ka vak kawikawina sungah, mataw, nupi papi a piangthak lo zong na om, a piangthak zong om, a piangthak gawm ding hi hang, ma pangkhawm ding hi hang. Mataw, Jesu Gumpa Topa sang lo a biakpiakna pen a mawkna ahi ding lauhuai mahmah hun nanung ahih manin ah cih tua tomno khat teci panna leh, mataw, hanthop tomno hong nei nuam ing ei. Halleluiah. A za ngai mimal khempeuh i tanciat dan Topa'n thupha hong pia in ah, hunpha hong pia i sia siamahte leh upate tungah zong nakpi lungdam hi. A tawntung tatkhiatna lei thupha kha thupha tawh hih pawlpi mimal khempeuh siapa kip dan hong phungvuh in thupha hong pia ta hen. Nuam ei leh teci pannate Pasian minthanna ding ngen uh leh. Lungdam hang. Khai le siam tak mai in ah la hong makaih hi worship team te tungah lungdamna thu pulak hang. Eite kha gim hong namsak in hong nelsak ahi worship team te pen nakpi takin ah tuni in ah ka lungsim ah a takin ah hong nosuak in ah thupi sa mahmah ing. Bang hang hiam cih leh amaute pen pawlpi in ah khasum kipia lo hi. Pasian a itna le pawlpi hong itna tawh hong veina uh tawh i pawlpi koici leh nosuak ding a, kha gim kinangin mimal kim in ah bangci leh kisuakta ding hiam ci-in ah ngimna hoih tawh la hoih nonote hong sa uh a, a hunte uh piakhia in ah kikhop ciatna zong tung masa, a vante uh zong gik thei kha ding hi. A sep a bawl uh tam mahmah hi. Pasian a itna uh hang hi. Pawlpi in khasum kipia lo hi. Khasum piaktak mahmah hi zaw hi. Amen. Amaute tungah lungdamna thu pulak hang. Topa'n a muk a kamte uh, a pilna siamnate uh Pasian le pawlpi adingin Topa'n hong zatsak semsem ta hen. Amaute tawh kibang ahi media pute tungah zong nakpi takin ah lungdamna thu i pulak hi. Amaute tawh kibangin ah sepkhiatna amaute na zong a nuntakna uh kipiakhia in ah pawlpi le Pasian a itna uh tawh veina tawh hih bang hong sepkhiatna uh te uh hangin ah pawlpi bup in ah lungdamna thu i pulak hi. Amen. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah mai hun gelna hong neihsak a, maithak hong muaksak ahi i naute hong ngapsak ahi siapa tungah zong lungdamna thu pulak hang. Siamtak mai, suaktatak mai in ah Pasian tawh a kimuhna uh teci hong pang ahi Sia Khai le sanggampa Thawn Liante tungah zong lungdamna lianpi i pulak hi. Hihte in ah Pasian in a tate hong itin, a mite hong puak in ah amaute muk le kam panin i pawlpi adingin ah Topa in ah thu hong gen ahih manin i Pasian le tuni in ah i leng lai hi. Sanggamte gel tungah lungdamna thu i pulak hi. A paipaina uh, a siksikna uh Topa in ah ompih hen la, a muk a kamte uh Topa in hong zatsak semsem ta hen. Khai le hunte a banah pai ni. Ei mipi lam panin ah, a dang lam panin ah lungdam thu koh nop, teci pan nop ahi zongin ah lasa nuam a kiging i om kha hi, i om hiam? Hun hong lai ding hi hang, i om mah le khut hong lam un. Hun kihong lai hi. Ai ve, Pa Thang Jesu min tawh muak pah ni. Topa hoih lua mahmah na ka innkuan in zong tetti a khan ding hi leng ka innkuan in zong khan khin, a gen nuam vive hung. Ahi hangin ah bangbang hi ta leh, masa na kei mang ding masa ning na tunung nipi zawh ni li ni a de ni thum ni na kei zong thei lo zingsang nai 5 khawng a vaikuan nai 6 khawng ciang a inn lialiante amau inn tung khan a lumai cia amau nupa in ah bang hi maw namsa lo kei dan hi tuak in ah kipei suk kipei to inn tung kah to tuak suk bangmah mun lo. A nunung ciang a a puan koihna khan a hon uh leh a puan koihna khan lam pen nana san pian nana mei nana tang pian dan khawng hi tuak in tua tak ciang amau zaw cih nang thei lo in ah nau ngekte nap hupna buangnai khawng tawh tuithun in tua khawng tawh a kawm khawng a va mek to leh a san dan pen mit dan ahi tam maw. Tua leh a khu la pusuak a khu la om mel lo la a gim la nam veve ciam a mangpi tawh kiphong in ah inn pua pusuak kilum le inn kim teng velvel in a tawpna lam ciang a gim la nam zaza cih ciang a tua pan a Didim ten 911 na sam dan hi in ah ko zong kuamah thei lo. Amau la naupangte la phong ngam lo. In ah nuniang zong a lum lai pen Angel la phong ngam lo. In ah din cia palik mawtawte viu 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 a ci teng tun ciang a, tokhia taikhia ci kei in ah tua pan amau zong a hian han dan hi tuak in ah a gen uh ciang a ei la bangmah khua phawk peuhmah lo in ah a hiang a hihte khempeuh pen i ngaihsut tak ciang a innkang cih dan khawng na na hi in ah Pasian hong kem lo hi peuhmah leh innkang pen singunau ah zong ka inntungte kang a mi a ta nangawn kang lum ngei. Khalkha CCOC tentan ka kah lai zong innkang in ah pitekte hong kang lum ngei pen i mit a ko kei bangin ka muh sinsen ahih ciang a i nung ngaihsut cia pen kidip ko sansan peuhmah in a hiang in ah bangbang hi ta leh hihte khempeuh pen bel Pasian hong kepbitna hi cih pen a thak in ah ko innkuan tawh kilang lua mahmah ahih manin ah Topa hong kepna pen a mi siangthote mai lungdam kohna teci khanna hong zang hi zaw ing. Tua tak ciang a amah palik mawtaw teng tun ciang a a zon uh ciang a amau zong telpak lo ahih ciang a a zon nading a cin ah innkhum tungah kah in ah innkhum pen bel na vutvang dan uh hi mi thum khawng in. In ah ka lungsim sung bangah Topa Jesu biakinn ah thugen lai a micin a a paipih lite in ah a pulpit a tung hawvang a, inn tung khum suvang in ah Topa Jesu mai a a khiat suk bang phawk zen e ka mit kha hong gen uh ciang a a tung vutvang in ah tua tak ciang a a et suk a la mu tuan lo. Tua tak ciang lupna khan a lut to leuleu in ah a nuai pan a hih ceiling te maw, sabuai cia khawng vutvang hawk khia leuleu in ah ahih tak ciang a a kawm ah i pat, na khat dalnate patte pawl ci ni maw na tam lo mahmah ahih ciang a tua teng pen bel sabuai cia khawng bek a na lakkhiat hang a patte hong kizalkhia ahih ciang inn sung khan dim vei dim neinei kei e. Tua pen amau lunghimawh ahih ciang a mi tat mawtawpi tawh tui hong kapsak gawp in ah a guah zu lopi ka inn tung teng khempeuh tui vung kei e. Kei bang inn tun ciang a inn sungah tui lak a pai kha e. Cih bang hi in ah tua pan inn tungah keh suk in khual tawng hi music khan khawng a zong tui keh suk cih dan khawng in tua pen amau a umawh kap gawp hi in ah tua teng pen lianlian in ah a va hah sawm leh hah ken hihte no hah ding hi kei insurance te no hahsak ding in ah sum hong pia ding hi ci tal sawlsawl lai. Tua tak ciang a heu kei bang ka tun ciang lamdang sa e. Tua tak ciang Didim te hong gen in ah phone kia ho in ah tua tak ciang a bangbang hi ta leh ci in ah a tung pen amau meikhu gim nam teng tawh bang teng tawh nin teng tawh lianlian tawh a hah sunsun ip vomte zong lawngsak lo in tua tak ciang a na om pak nading uh na nek pak ding uh ci in ah insurance ten 5000 hong pia ci ta sawnsawn lai heu. La sawnsawn ahih ciang khempeuh pen Topa hong hehpihna hi. Tua ahih ciang a tu in ah hih bang thute pen i khatvei tuahna hi in ah a thei ngei la hi peuhmah lo. I phutkhak la hi peuhmah lo. Tua tak ciang Didim ten zong cih neng thei hi tuan lo. In a hiang a vai pen bel sah simsim in ah tun thunget ten piah tawh hong zom to hi pah mai leng insurance te pen nih le thum khawng dan zong na na kihopih dan hi tuak in a hiang a amaute pen ei deih dan a kial lap mahmah lo in ah kha khat kha nih khawng zekai tuak ta sawnsawn lai in ah a manlang thei penpen ding a a gelgel uh ciang a khat tawh kiho kha in ah zing ciang pen insurance ten hong en ding ci in ah tua hong et tak ciang a tua hong et khit tak ciang a a man ding hi nai lo. Tua tak ciang a puah dan ding CT ah ngen lai ding. Tua tak ciang a bangzah bei ding cih teng khawng in ah thu pen sau mahmah in ah ken kal khat sungah a man ding ka sak leh a man lan mahmah leng kha 6 bang sawt thei, kha 6 sang zong sawt zaw lai thei cih to khawng hi toto sawn ahih ciang a hih kikal ah pen thu le la ei pilna in a bat loh Pasian i a hoihna i muh ding tampi tak om ding hi. In ah kei ka lungsim ah bel Pasian in ei a ding a a sia gel lo hi cih pen nak tel lo mahmah ka hih ciang a ko innkuan a ding a pen sia vet lo ding hi. Inn thak neihna zong suak thei ding hi. Tua tak ciangin ah ei sum le pai bei lo a zong, i deihdan i ngahna zong hi kha thei ding. Ahi hang hi ta phial mah leh ei deihdan pen a manlang hi a, tu le tua kikal ah pen i omdan khat pen tua kikal ciang zong noplohna pen themthem om ta e. Noplohna cih tak ciang a puan teng khawng, namsia bang khawng, puan gim na koi ci ding a, meikhu gim nam cihte a kipan, tua tak ciang a, amau la na hah kei un ci mawk kei cia va hah sunsun la a heh ding lau zel ih ciang a cih khawng a kipan in bangbang hi ta leh hite khempeuh pen Pasian in ah, ko a ding a maw, amah hoihna ka muh semsemna ahih banah i pawlpi bup in ah zong hih dante pen Pasian i hong kepna a lamdanna, Pasian minthanna, i minam bup a ding ah zong Pasian hoihna i muhna a suah nadingin ah hite khempeuh zong Pasian lamlahna a kuamah takin i muh nading a suah nadingin ah zong hite hong thungetna hong phawk un. Bang hang hiam cih leh hih tawh kisai in ah pen zani tuni den deuh mahmah dong a, biakinn kong pai mah dong a zong phone kiset lai, hong kidong za lai in ah hong kilunghimawhpih mahmah ih ciang a, hong lunghimawhpih khempeuhte tungah zong ka lung uh dam mahmah hi. Ahi in ah Pasian in ah a tate a dingin ah a sia gel lo ahih manin ah a hoih penpen hong piang ding a, tua hong piang ding pen tun mu nai lo ahi in ah, a sawt lo in ah inn hoih inn thak neihna zong suak ding ahih manin hite khempeuh ah, Pasian minthanna hi zaw hi. Pasian in tate hong kembit ahih manin hih bang innkang min kipua, naupangte bang, ei bang phong ngam lo zen, palik ten a tai khen hong nawh cih hen ciang a, inn a om teng bang a nung dipkuat kihi pansan cih khawng i ngaihsut tak ciang a, Pasian sungah lungmuanna in ah nakpi takin ah khamuanna hong guat lam pen kilangsa mahmah ing. Tua hi ciang ah hite khempeuh Pasian hoihna, Pasian minthanna ahih nading leh kote in ah tun ah phawk lo ka hih manin ah kizop dan ding khempeuhte zong tun didim zong vaisa tuam mahmah amah leh insurance te hi ta leh, inn bawl dingte hi ta leh, sum hong pia dingte hi ta leh, hong sepsak nuam a hong siausiaute hi ta leh, didim tawh kiho vive hi ciang a, hite ko a hoih thei lo ka hih manin ah Pasian in ko a ding a, mi hoih ci ni maw, mi a ding a hoih kei phial zong ko a ding a hoih ngiatte tawh, inn hong lamsak, hong puahsak dingte tawh kimuhkhak theih nang cihte zong ei lam panin thungetna mah kisam ahih manin tuate zong den ciang thungetna nong helsak ding uh. Ka innkuan in ah Pasian hong kepna tu tungin ah mukim ka hih manin ah ka gen ding uh, ka innkuan in zong tam lua hi. Tua mite khempeuh Pasian hoihna hi cih lungdam kohna le teci khanna le thunget cialna a tomin ken hong nei hi ning, tampi tak lungdam ing. Teci khanna hong nei ahi President pate innkuan Topa'n hong kibetsak hen la, thupha hong piaksak semsem ta hen. Kha le hunte a banah pai nin neihsa tawh hun biakpiakna i nei to ding hi. Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit tak ciang dena i zaksak ahi Pa Khai Tawng le Pa Suan te na neihsa hong kaihkhopsak hen la, siapa'n apna hong neihsak ding a, siapa'n a hun om laite hong zom to suak ding hi. Neihsa kaihkhop hun sungin a worship team te na Pasian min phatna la hong sa ding uh hi. Lai Siangtho simna nei pah ni. Kei ka hong pai ciangin sumpi kaihkhop tawm a om loh nadingin na ngahna huh tawh kizui-in nipi simin na tuam koih unla, na na khol un. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ai ve leh lungdam hang i leh i sumpite i khut sungah hum in ah Topa kiangah apna nei ni maw. Topa Pasian nuam ung ei, tuni kha thak nipi masa penpen in nangma hoihnate nong musak a, cidam lungdam takin biakpiaknate lui thei dingin Topa nangman thupha nong pia ka nuam uh hi. Tulaitakin biakpiakna adingin kong ken uh nong piaksa thuphate sung panin thumanna tawh nangmah mai-ah kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, citpiakna tawh nangmah adingin kong khenkhiatna, khiatnate uh, piakkhiatna khempeuh, building ading, mission ading, aw Topa Pasian nangmah in ah hong sansak inla, a kizekna ah na minthanna hong hisak ngiat ta in. Hong piakhiate tungah zong na kamciam om mah bangin Pasian na tate a tahtah a henen in ah hong thukkiksak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Khai leh, worship team te sam ni leh. nilh ding. Mihing khat zong tua mial sungah mangthang ding a lel lo hi. Mihing piangsak mah hi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tatna thupha bang gen leng hi. En pen mawhna khuam mial thonginn mial sungah mi tul tampi kihel in om uh hi. Khat bek a pai lo amau ko dingin ah a suahtakna uh Topa si napi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu hong tatna thupha bang gen leng hi. A khenkhia a tate khempeuh Topa in ah a kamciam om mah bangin ah a nen, a kinengneng, a kihenhen in ah Topa in ah hong thukkiksak ngiat ta hen. Ai leh thungetna pai nuam hang ei mah tawh, dena Pa Thangte innkuan, amau zong meikang ci leng lah thei pak lo hi lai maw, nuamsa lua lum hithiat hi lai na, a kang taktak bel hi nai lo ci leng lah a tung teng pen bel a kimuh loh teng hi, ceiling tung teng pen nak kat mahmah hi leuleu. Amau a mu lo bek hi in maw. En kei zong a zingsang ka, a na khat ciang ka thawh ciang a message khong a na om ka muh tak ciang a hopih in ah va delh phei in ah, meikang a tuak veve bel a na sia lo pawl hi, hi vilvel ai ve. Topa hehpihna tawh maw. A yang in ah ka kihoho ciang a didim in ah ko inn remodel ding hong ngaihsunsun ka uh ciang a cih tawh kituak in ah aw, Topa in tua tawh kituak ding a, lampi hong honsak hi zaw ei ci a lungdam kohna ka na nei uh hi in ah. En, a sia mi sihna cihte tuate mah hi veve lel a, innkang mah hi a. Nasia taka zan a kanglum tampi tak om thei hi a. Tua bek tham lo a nung zani zanhal mahmah khat a zong ei, kuiteng a mun lian bel cian on kena news ah hong suak in ah inn khat puakkham hi zawzen ai ve. A kang bek hi lo puakkham ci liang in ah. Ka ngaihsutna tua dan mah a wire short om ding in ah tua pen gas line ah pai kha a gas pan a puakkham hi ngel ding a um kai ve. Gas lo tawh puakkham cih bang om thei lo ding hi maw kai ciang a. En tuate hi lai a a tamzaw in gas khong nong zang i hi a. Tua ahih manin ah, Pasian in Pa Thangte innkuan pen thupha a nak piak nuam lua kisa mah tawh. Inn tung khuh bang a kisam lohna lamteng na na vut mang gawp ai ciang a mah tawh. En cih dan khong hi in ah. Tena a teci hong pan mah bangin ah a sia sung pan a hoih ding a Topa in ah a lamet bangin ah Topa in ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. En tua mah bangin ah damna hatna Topa in tuni ciang dong hong pia. En i Covid pen nasia mahmah hi mah ta se leh 19 kum tawp lap pan a, a kigingging pen, a kigengen pen biakinn bang kikhawm lo liang en live tawh kum khat bang ei bang a zang phial hi mah ta se leh, Pasian in ah natna satna a ngah lo zong hi peuhmah lo, ngah lua kisa in ah a na khat kei a yang Topa in tua tawh hong buaisak vet lo in ah Topa in ah mimal kim damna hong piak kikte zong ngaihsunsun leng Topa hehpihna hi cih pen zong phawk semsem hang ei. Topa in ah i maingat lai kalsuan nading dena i pulak masaksa om mah bangin ah kum 10 sung hong kalsuanpihsa in ah mailam kum tampi Topa in tavuan hong la zo lo ding hi cih pen Topa tungah lungdam kohna le Topa tungah i ki-ap ding tua pen hong zon nuam phapha ing. Dena Sia Khai in hong gente 84 kum khong a amah, Agape ah om ei leh ko bang phualpi ah om hi in ah tua Sia Go Nang i sungpa khat, bang a le min zong ka mangngilh zuzen in ah Lian Tuang pa cih khat pen ai tam a sanggamnu ko pawlpi pan hi in ah amau Sia Go Nangte pawlpi a kipat ciang a tua teng ah hong tuak su in ah, a min mangngilh ta ing in ah. En, ka cih ciang i kitheih khak loh man bek hi in ah, Lampi khawng ah kinawknawk ngel dih vang e. 84 kum khawng maw. En, bang mete le, hih lai-ah Kawlpi ah kinawknawk te le kimu kha lo, kithei kitel kha lo hi mah te se le hih lai-ah, nunga zong Nashville ah zong tua dan mah a kinawk bek mah hi in ah, kiholimna zong nei thei lo hi in ah, hih lai-ah Topa in ah kimuh thei ding in ah hong puak. Ya, Dimboihte thusiamna tawh ci ni maw. En, hong tung thei uh cin nakpi takin ah lungdam hi cih hong pulak nuam phapha ing e maw. En, mailam kalsuan a dingte ah Topa a dingah a sem i hih teh Topa mah in ah tavuan hong la a, kul a sakna na ah Topa in ah hong sepsak ding pen kong thungetsakna uh hi cih zong hong pulak nuam phapha ing. En, thungetna dang a pulak nuam dang i om dia? A dam lo bel om sam khang maw. En, buhkhuh veite dong dam pianpian lel mate, khuahun bel a tua ci den pian hi lel aite maw. En, khualzin gamvakte thungetna phawk ni in, en, inn tawh a gamla om khempeuh Topa in ah thupha hong piaksak nading. En, Pasian hehpihna tawh sangkahte zong tun hong zo toto ta in ah kum vei lam manawh hi ta hi ciang maw. En, gualzawhna lianpi ngah theih nading tua zong thungetna phawk lai ni cih zong pulak nuam ing e. A diakdiak in ah kum 10 sung Topa in hong kem den a i gensa om mah bah, om mah ta se le zong lungdam koh ding pen nakpi tak thupi. Ei hoih man, ei phat man hi peuhmah lo in ah Topa in ah kul a sakna ah hong koih hi lel a, hi mawk ahi ve ka ngaihsutsut ciangin ah. Ai kul kei cih leh pen bel, ong eng ci yau leh pen, a gen zong a kul lo a, a ki na khat bangmah kici thei ding hi nawn lo hi in ah. En, Topa in ah kulsa a ei teng hong koih ahihna phawk a Topa tungah lungdam kohna nakpi takin ah nei lai ni cih pen hong zawn phapha nuam ing e. En, cidam le, tukum zong Sunday School te in ah camp, nikum in zong kilawhcing in ah, naupangte Topa theihna, Topa upna khang mahmah ahih ciangin ah, tua zong tukum nei ding gel hang in ah, en, tuate mun le mualte zong kitel nai lo ci ni maw. Ahi zongin ah Topa in hong sep, hong pia ding hi cih pen upna tawh thungetna phawk lai ni cih zong pulak nuam ing e. Tua ciangin ah mai kha ciangin ah, MC Conference, ZBCA i vaihawmna tawh, ya, San Antonio ah, nipi nihna suak ve maw, nipi nihna, va pai thei ding hi ung in ah, en, tua lai-ah zong Topa in hong ompih nading thungetna hong phawk un la. Tua ciangin ah Arizona pawlpite zong van suak ding in ah gel ing in ah, en, tua ka pai suk, ka pai tok nadingte ah Topa mah in hong ompih nading. En, Topa hong kalsuanpih lo hi leh ei mimal a hihna tawh bangmah suak lo ding ahih manin ah Topa in hong ompih nading in ah, kuamah peuh in ah thungetna hong phawk un cih zong pulak nuam phapha ing e. Hai leh Topa tungah i vekin ah lungsim kituak in thungetna nei khawm ni. Siangtho kong biak uh Topa Pasian, nuam ung e, lungdam ung e. Na hehpihna kote tungah ni hong tangsak in, na hehpihna guahte nong zusak a, aw, tuni ciangtan Topa ka nuntaknate thupha nong pia a, kilawm lopi mah in ah Topa nangmah in ah nong hinkhawi lai a, na gam le na lei ading, aw, na pawlpi adingin na tate nong kepna, nong cinnate lungdam kong ko uh hi. Nong nipi mahmah in ah Topa nangmah hehpihna hangin kum 10 sung Topa nong kepnate lungdam kohnate kong nei thei uh a, kong ngaihsutna sangin zong a picing zaw in nangman nong kalsuanpihnate ka muh ciangin Pasian na hehpihna hi ci-in ah na min kong phat uh hi, na minthang semsem ta hen. Aw, bek tham loin Topa Pasian, Topa tun ka maingat uh nipi masa 11 kalsuannate ah zong nong ompih a ka nuam uh hi. Ka kalsuan nading uh, ka maingat lai uh kum 11 a kipanin kum tampi nangmah tawh tonkhawm a, kalsuan khawm a, Pasian nangmah minthanna hih pawlpi panin a kilat ngiat nadingin Kha Siangtho mah in na tate khe mai-ah meivak bangin lam hong lak tawntung ta in. Nang makaih loin Topa guaksuak ding hi ung. Nang lamlak loin kote in lamkhial kha ding hi ung. Nang tha nong piak kei leh kote in tuate nawk zo lo ding ka hi uh a, kantan zo lo ding ka hih manin ah Pasian na hehpihna, na tate a neu pen panin ah a lian pen dong ciang dongah Pasian nangmah in ah kote hong ompih ngiat ta in. Topa Pasian, a beisa hunah nong ompihnate muangin ka maingat ding uh kalsuan nading khempeuh zong Topa nangmah muanna tawh a kalsuan ngiat na tate mimal kim ka hih nading un ah Kha Siangtho mah in ah tha hong guan inla, Kha Siangtho lamlahna mah tawh matut ngiat dingin Topa tuni-in ah nangmah kong sam phapha uh hi. Pasian nangmah in ah hong makaih in hong kalsuanpih ta in. A kisam bangin ah a hunhun in ah zong Topa na nasemte hong puak zel inla, Topa kul le kitangsam bangin thapiakna ahi zongin, Topa nangmah sungah nuntak theih nading ahi zongin, aw Topa Pasian nangmah in ah a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah hiah Sia Khupte, Sia Khaite, Topa Thawn Liante hong pai theihnate ka nuam uh hi. Pasian, nangmah in ah amaute nangmah adingin ah a kipiakkhiatnate Topa nangmah in ah thupha hong piaksak semsem inla, hong zatsak semsem inla, na minthan nading le, aw, khamangthang tampi mat nading le, Topa Pasian a teci pannate hangin Topa mi tampi takte in a nuntak ciate uh phawkin, Topa nangmah sungah nuntakna le nuntak lohna teltakin kikhen thei-in, nangmah sungah nuntakna a neih theih nadingin zong Topa a za ngai khempeuh i lungsim Topa nangman hong honsak inla, Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat ta in. A mukamte uh thupha hong piaksak inla, nangmah tatkhiatna thu, hotkhiatna thu a pulak uh tak ciangin zong vang hong neisak in. Pasian a beisa un ah na ompih nasate maban zawmin maingat lai kalsuan nading khempeuh zong kul le kitangsam bangin Pasian nangman ah na tate hong zatsak semsem ta in. Ka Pasian, nuam ung e, lungdam ung e. Na pawlpi Topa thupha nong pia a ka lung uh dam hi. Topa, mun le mualte nei zo nai lo hi mah ta se leh, hih bangin biakinnpite hong zangsak inntek pawlpite hangin zong ka lung uh dam hi. Pasian, nangmah hehpihna hi Topa. Si le sa tawh, mimal hihna tawh kote ki-it theih nading namte ka hi kei uh a, ahi zongin nangmah maitang hangin kote hong itna hong pia in, a itnate uh Topa hong hawmin, mun le mualte hong zatsaknate khempeuh zong Topa ka lung uh dam hi. Nangman thupha hong piaksak in ah, inntek pawlpite zong, aw Topa, a sep a bawlna ah, a kalsuanna ah nangman na ompih ta in. A diakdiakin ah inntek pastor pa, Pastor Bat i zi mahmah zong, aw, cancer hangin ah dam lo hi a, Topa Pasian, na liammate in kote adingin ah damna ahi hi ci-in Lai Siangtho sungah Isaiah na gen mah bangin, tuni-in Topa na hehpihna hong ngetsak ung. Topa, na liammate in ah damna ahihna na tanu tungah teci hi ngiat ta hen. Damna ngah in nangmah mai-ah lungdam kohna hong luisak ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, pawlpi ah sepna bawlna, aw, mission ading sepna bawlna kalsuannate Pasian nangman ah ompih ngiat inla, ahi a tatsia bawl kalsuanna khempeuh Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat a, aw Topa, a pawlpi uh mual tungah bangmah in a diah zawh loh khuavak bangin tang ngiatin na min a thangsak pawlpite ahi nadingin ah thupha hong piaksak semsem lai ta in. Ka Pasian, nuam ung e, lungdam ung e. Topa, nangmah kepna nuai-ah na pawlpi Topa nangman nong cing nong kem a, ka lung uh dam hi. Kote hoih man, kote phat man hi loin, nangmah nong makaihna hang hi ci-in ah lungdam kong ko phapha uh a, Pasian, a beisa hun ah nong cin nong kepnate lungdam kong ko hi. Natna satna tampi tak om a, mite sihna zong hih natna mah hi a, ahi zongin Topa nangman na tate nong huai a, Topa nong kem a, Topa Pasian, natna satnate tuak mah ta se leh hong damna nong piak manin ah nangmah hehpihna hi ci-in lungdam kong ko uh hi. Pasian, ka maingat uh kalsuan nading khempeuh zong nangmah na ompihnate Topa phawkin manawh zawh nadingin na tate a neu pen a lian pen dong nangman a thakin ah tha hong guan ngiat inla, ka maingat uh Topa kum 11 kalsuan nadingte a kipanin kum tampi Topa nangmah tawh kalsuan khawmin, ton khawmin, sem khawmin, bawl khawmin na min a thangsak dingin na tate a neu pen a lian pen dong thupha hong piaksak ta in. Topa, sangkah sangnaupangte ka phawk uh hi. Pasian, nangman ah thupha hong piaksak inla, tun kum langval hi ta in ah kum bei ciangin cidamtakin ah gualzawhna a ngah nadingin Topa na ompih ta in. A gamla sangkah komnu ahi zongin, a naukhaipi ahi zongin, aw Topa, Nuambuai ahi zongin Topa nangman na ompih inla, aw na Kha Siangtho na makaih ta in. Tua mah bangin ka tapa Khaipi zong Topa a job training te a manlang takin a gualzawhna ngah in, cidamtakin a hong tun theih nadingin zong Pasian nangman hong makaihsak lai in. Topa, nangmah hoihnate teci panna tawh nangmah mai-ah lungdam hong koh theih ni dong na Kha Siangtho na na tate na ompih ngiat ta in. Tua mah bangin, aw, Benji zong ka phawk uh hi. Nasepna hangin mun state dangah tulaitakin omnate ah nangman na ompih inla, aw, kote tawh ka kigamlat zenzen hang Topa, nang tawh a tawntungin a kinai na hihnate phawkin, Topa nangmah sungah zungthuk kha in, nangmah upna mawhnate khahsuah kha lo a nangmah sungah Topa Pasian lungdamin kipakin om theih nadingin zong nangman thupha hong piaksak in. A sawt lo in ah zong hong ciah kik theih nading lampite zong hong honsak in ci-in na khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Pasian, den na teci pang Topa Pa Thangte innkuan thupha na pia a, a beisa ni thum ni lai in ah Topa inn kangin, ahi zongin ah Topa kote adingin lauhuaina, dipkuat patauhna, sih theih man theih nate hi napi in tuate panin ah nangman nong kepnate, aw, kote thuak zawh loh zah dong dingin ah haksatnate nong tungsak kei a ka lung uh dam hi. Ka lamet mah bangin ah Topa, hih thu hangin ah amau adingin nangmah hoihna a muh nading uh Topa, kong honna hisak ngiat ta in. A lunggulhnate mah bangin inn puahkik nadingte ah zong Topa Pasian nangmah in makaihpih inla, aw Pasian, kote i ngaihsut zawh bat loh ding zah dong dingin ah na hoihnate a muh ngiat nadingin tuni-in ah Topa thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangman ah hong makaihsak ngiat ta in. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei, nong it nong hehpihnate kicing hi. Pawlpi sung Topa nangman hong kalsuanpih a ka nuam uh hi. Tuni hong kihel nuam napi a hong kihel thei lote, Topa, nasem a kuante zong mailamah Sani nipi tawlngakna ngah nadingin ah tuni-in ah nangmah khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Pasian, amau mahmah in zong lunggulh ngiat in, Topa nangmah adingin, Topa a kipiakhia zo, Topa nangmah adingin ah a kalsuan ngam na tate ahi nadingin zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Aw, lunggulhna mel zong nei lo a, man napi in ah zong biakinn a zuan zo lote Topa thu kong ngetsak uh hi. Topa Pasian, na Kha Siangtho in lam hong laksak in, hong makaihsak in. Topa, nang lo tawh amaute kua suak ding hi. Pasian, nangmah hong awlmawh theih nadingin, Pasian, nangmah Kha Siangtho in amaute lungsim hong phawng inla, aw Topa Pasian, nangmah na thupinate a muh theih nadingin, Pasian, nangmah in ah na hong sem inla thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, tu laitak Kawlgam Topa, haksatna gentheihnate nasia takin ah tuakin om laitak hi a, kum khat val bang galkap gilote i ukna nuai-ah om hi a, Topa, ka u ka nau ka sanggamte uh nangman nong cin nong kepsaknate hangin ah lungdam kong ko uh a, aw gam Topa Pasian, kipua in kizun in, Topa nangmah hong it hong zahtak mite mah in ukna aana neih ding kong thum kong tawlsak uh hi. Pasian, nangman a lamdang in ah, aw Kawlgam thupha hong piaksak kik ta in. Tua mah bangin Topa, tu laitak Ukraine gam zong, aw Russia te in ah Topa zawhthawh in Topa, a galsimnate khempeuh zong nang na thei hi. Bang hang cih zong ko teng ka thei zo kei uh a, hih thute hangin ah Pasian, haksatna tuakte nangmah tungah kinga ngiat in, nangmah hoihna a muh ngiat nadingin ah thupha hong piaksak inla, Topa, leitung ahih manin na zawhthawhnate a kipanin thuman lohna tampi tak omnate Topa Pasian, mite in thei in nangmah hong muh lawh nadingin ah tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian, na khempeuh nangmah piansak hi a, nang theih loh a a piang khat beek om kei. Hihte khempeuh Pasian, nangmah minthan nading lampi honna hong hisak ngiat ta in. Topa Pasian, nuam ung ei. Tuni biakpiaknate tu hun ciang nong kalsuanpih ka lung uh dam hi. Ka maingat lai uh, ka neih lai hun khempeuh Kha Siangtho hong makaih inla, den ciang ka zak ding uh na kammalte hangin zong mimal kim in nangma hopihna ngah ngiat ta hen. Nangma hopihna za in, nangma hopihna mang thei dingin ah Kha Siangtho in ah na tate lungsim hong uk inla hong makaihsak ngiat ta in. Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin na khut ah thakin hong ki-ap ung, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw. Dena pulak ding ka cih ka mangngilh khat om in ah. Tutung i kum 10 cinna sungah thupi ka sak mahmah. Ci-in ah no thupi na sak ding a bel thei keng in ah. Thupi sak dan a tuamtuam ahi teh maw. Kopnute unau pen thupi mahmah hi. Khaipi tawh. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Spokane pana hih ciangah tua pawi sim dinga lunggulh taka hong tai phei in ah maw. Tua pen nak thupi lua hi cih pen ken hong pulak ing ei. Bang hang hiam cih tak ciangin ah i pawlpi i sepna bawlnate pen, aw, hi takpi mah ei ci-a lawpna takpi tak hong pai ahih manin ah hih pen thupi hi. Hong ciah in cia zong a cial hi peuhmah lo. A hi thei zahzah cia, kuamah zong saptuam zong a kinei hi tuan lo. In ah, ahi zongin ah amau le amau ka lai sai thupi ei cia i gengen, nikum pek pana i gengen ahih ciangin ah tua pen a thupi taka ngaihsun a hong paina uh pen nakpi takin ah thupi hi cih zong pulak nuam ing ei. Mailamah amau unau ahi zongin a dangdangte zong Topa in ah thupha hong piaksak a, pawlpi sepna, pawlpi cih pen a taktak a Khazih pumpi hi in maw, ei teng khempeuh pen tua sungah na sem in ah, pawlpi vaihawmna cih pen ei teng i sepkhopna hi in ah, tua manin ah pawlpi pen Khazih, muh theih loh Khazih adinga a sem i hih lam phawk a, tua tawh kalsuan khop dingin ah hong zawn nuam phapha ing ei. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Lai sa pak dia khat. Mipite thunget sau ve ciang a, dawimangpa in ah ihmut khawng suaksak thei zel in. Kawlten bang ci hiam cih leh, mitkhubul tungah dawimangpa in ah lamsiau hi ci se ve, ihmut suahna pen. Tua hi ciang ah dawimangpa a lamsiau khak zenzen leh tu-in ah taisuaksak ni in ah, i vekin ah Topa min phatna khat nei in ah, tua khit ciang ah hunpi lam pai ni. Topa tungah lungdam ka ko ding, tu-in lai hun sung ka min kigelh zo. A muah thei lo, a mial ngei lo ding, khut mah pawt tawh kigelh zo ta. Topa tungah lungdam ka ko ding, phatna biakna kong pia hi Topa. Lungdam ko biakna kong paipih hi. Sangpen Pa aw, ka lungdam hi. Tuidam kiangah tuuno kikhah bang, nek le dawn, silh le len in na lo zo. A nisim in zat ding sum le pai, hong sik hong pia ka Topa hi. Topa tungah lungdam ka ko hi. Phatna biakna kong pia hi Topa. Lungdam ko biakna kong paipih hi. Sangpen Pa aw, ka lungdam hi. Topa hong hehpihna ka phat hi. Dikdik huih man gen lo hong piak manin, nitak khat ah dawn ding tui siangtho a khawlkhawm in hong zangsak hi. Topa tungah lungdam ka ko hi. Phatna biakna kong pia hi Topa. Lungdam ko biakna kong paipih hi. Sangpen Pa aw, ka lungdam hi. I phat Topa in ah minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua Topa gam a piang ngiat ding, tukum 2022 pen i pawlpi a dia Topa hong piak kammal hi a, Mate lian 6 neu 10-na, na gam hong piang ta hen, hi mawk, hi mawk, hi mawk ahih ciang a, tuni-in ah a sagih veina, na gam hong piang ta hen. Part 7 suak ta ve maw. Hi na, sagih veina hi na, tuangpu 7 bel hi lo maw tua pen. 7 na ci uh leh tuampi khat no na ngaihsut khak uh leh. In, tua pen a series a pai ci ni na, a diakdiak in ah pawlpi in ah i kalsuanpih Rome sung tu, tua i sim tohtoh pen nungkal pen giat leh tukal pen kua a kigawm ding ahih ciangin ah hun pen sau khol lo ding hi. Lai Siangtho bekbek pen mun 25 khawng bek hi lel in. Mun khat minute bangzah pia ding hiam, minute 2 leh minute 50 bek hi ding hi, hi lel mate, i hun zat ding pen. In Lai Siangtho sim tam zaw ding hi, bang hiam cih leh amah Pasian kammal mah thupi zaw ahih ciangin ah maw, a dangdangte i gen bel zong, i tel theih nading a i puah kik hi in cin. Pasian gam i cih ciang, Kingdom of God ci ngiat in a Mang lai ah maw. Ei pau bel gam ci au in ah, gam uk cih pen a taktak a kumpi gam cihna hi in ah, kumpi pen kua hi mawk hiam cih leh Pasian ahi ngiat ding kisam a. Tua manin ah Rome a lian 8 sungah kumpipa pen pa dinmun hong la hi se hi ve. Pa dinmun hong la. Tua manin ah tua gam sungah gam mi dingte pen kuate hiam cih tak ciangin ah, a tomin ah gen leng Pasian thumangte. Thumang lote bel gam sungah bel teng thei in ah, hiang a omna uh pen kong ka cik ci dia maw, sik vang neite sungah kikoih e, thumang lote pen. Ahi na, gam sungah bel om veve, a hiang na thonginn sungah, jail sungah kikoih e ve thumang lote. Dena Thawn Lian in ah 13 kum a amah Pasian hehpihna tawh cipil buak thei kei leh tua a kiat tungin bel hehpihna phat thei het lo dia ve maw, heh lo dia i ciang a mah tawh. In a thumang lote tua dan a kikoih hi in ah. A hiang gam mite pen Pasian thumangte kici a, tuate pen Jesu a umte hi lai ve. Tua bek tham lo a Jesu a umte pen bang ci hiam cih leh Kha Siangtho in ah ciaptehna nei in, tuate pen gam mi mawkmawk hi lo in ah bang koih a, bang mun a koih hiam cih leh ta dinmun a koih e ve. Tua manin ah kumpipa pen pa dinmun ahih manin ah i pa pen kumpipa hi a. Tua manin ah ta, ei pen ta i mawk ciangin ah ni khat ni ciangin ah kumpipa suak thei dingte ahih lam. Tuni in ah hih Rome a lian 8 le 9 sungah Pasian tawh i kinaina hong phawksak hi cih pen hong phawksak nuam phapha ing ei. Tua manin ah eite pen mi mawkmawk hi lo in ah Pasian in ah thupha hong pia a, ta zong hi maimai lo in ah kumpipa ta cih pen gam luah ding. Ni khat ni ciangin ah tua kumpi gam sungah ei kumpipa, i pa kiangah nuam a sa ngiat dingte ahih lam hih Rome a lian 8 le 9 sungah kician takin ah gen hi cih thu a masa in ah pulak nuam hang ei. Tua manin ah Pasian in tate hong cih theihna Rome a lian 8 a neu 15na ah, note tungah Pasian in a hong piak a Kha Siangtho in note na lau nadingun sila a hong bawl hi loin, sila in a hong bawl hi lo a, Kha Siangtho in Pasian tate a hong suaksak ahi zaw hi. Tua Kha Siangtho mah in Pasian pen Pa aw, Pa aw hong ci theisak hi, ci ngiat hi. Tua manin ah Pasian pen kumpi, kumpi pen i pa dinmun ah a om ding pa hi a, tua in ah ei pen ta dinmun hong koih cih ciangin ah en i sap ding pen pa i cih loh a phamawh ei ve. Tulaitak bang Joe Biden hong pen in ah pa va ci mawk leng lawmpa heh lo ding ahi ve, nang bang lakah hi mawk ahi ve, ai dia. Hi thei lo. I kizopna pen amah leitung gam kumpi hi hang a, amah family lote pen ta cih theih nading aman zong nei lo, a mipi gam mite zong cih theih nading. Ahi hang Pasian gam pen leitung gam tawh kibang lo. Tua manin ah Topa Jesu leitung hong pai laitakin ah na gam koi teng ah, keima gam in ah hih leitung tawh kisai lo hi a cih ngiat pen. Tua manin ah a kisai lo mah bangin Pasian le a gam mite kizopna zong kilamdang hi. Tua manin ah tua a gam mi dingte eite pen Pasian pen Pa cih theihna Pasian in ah hong pia ngiat hi cih pen tuni in ah phawk ding kisam hi. Yana Sia Khai in ah teci hong pang in ah upa kum 2 sung pen a tuh a sem ci ven maw aman. A tuh bel hi sam lo maw tua taka pen. Kah lei bang hi leh, wa, a nuai penpen hi in ah, step a kah toh ding pen kah ngap lo ve tua mah, wa, a nung pen kah pai in ah, a mai not ding pen, a mai pai ding pen lausak. Tua manin ah hih lai-ah zong, hih Rome a lian 8 na, 15na sungah i et tak ciangin ah, launa lungsim cih ahi ve, hua tengah maw, a Manglai sungah zong bel gen ngiat lian. Bang ci ta ciang, dawimangpa in ah tua i lungsim sungah lauthona hong guan ahih manin ah, Pasian ading pen, mainawt ding pen hisak thei zo lo. Tua in bang hong lak hiam cih tak ciangin ah, Kha Siangtho hong ciaptehna kiphawk nai lo i hih man ahi ve. Tua leh Kha Siangtho ciapteh bang hi mawk ding hiam cih pawlkhatte a lamdangpi khat ngaihsun ding ah, den ciangin ah gen ni ah, Kha Siangtho ciaptehna a lamdangpi hi lo a, a hiang ah a ciapteh lam, a kiciapteh lam i theih kei leh bel, tua in lungmuanna hong neisak zo ngei lo ding hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam phapha hi. Kha Siangtho ciapteh lam i teel tak ciangin ah, aw, kei a ka pa a hi mawk ve e ci-a kiphawk in, tua in hong lungmuangsak in, tua in i ma hong nawhzuksak ahi hi ci pen tuni-in ah hong phawksak nuam ing. A ban dawm ah pai leng, Pasian ta hihna ah Rom a lian 9 ah bangci-in ah, a neu 8na bangci gen hiam cih leh, tua ahih manin leitung ngeina tawh a suak tate pen Pasian ta hi lo a, Pasian thuciamna tawh kizui a a suakte bek suan le khak taktakin a kisim pan hizaw hi. Hih lai-ah leitung ngeina tawh a suak tate cih khat om in, a nihna ah Pasian thuciamna tawh a suak tate ci-in ah, a neu 7na en leng bang thu gen hiam cih tak ciangin ah, Abraham suan le khakte khempeuh pen Pasian tel minam hi lo hi ci ngiat photphot ahi ve. Humsel le nupite makaihna tawh thungetna ci zel hangin ah, pawlpi thunget hi ta maw, tun tukum a kipan a pawlpi kici in ah tua zong kitheikhial ci ding hiam maw, pawlkhat in tel lo om khak leh a kigen hi pah hangin ah maw. En, pawlpi in ah kivaihawm in ah tukum a kipan a nupite makaihna hi nawn lo, pawlpi makaihna tawh kalsuan in ah, en, tua lai-in ah zong gen ing in ah, Abraham in ta bangzah nei? Khat bek maw? Nih hi sam ve. Nih ahi ve. Khat bel amau hanciamna tawh a neih maw? Topa'n hong pia ding ci-a, a hanciam nungah zong ka hun datna sungah zong om khin in ah. Tua pen Abraham pen lunghimawh lua ta. Nungsawn-a zong khatvei gen in ah, Abraham a nuihna, a nuih masakna om mate. Nungah gen khin ta in ah. Tua bel gen kik tam gen nawn kei ni in ah. Abraham nui masa, bang hang? Amah a ci le sa tawh ngaihsut ciangah, kei teek ta ing, guai ta ing, bang hang ta nei nawn ding? Pasian in ah hong pia ning a ci vek, den a hiah thuciamna tawh suak a cih pen a gen nopna tua hi lian. Tua manin ah Abraham i suan le khakte pen nih om ahi ve. Ishmael le Isaac. Ahi na. Ahi hang Ishmael pen den a i gen mah bangin ah Sarah tawh amau hanciam in ah, kei teek ta, nang zong teek ta. Kei tawh bel piang lo ding, nang pasal bel zong teek na teek hang bel kizang thei lai sam ahih ciang ka salnu tawh na khat in ci in ah. A hanciam uh leh salnu tawh om in ah Ishmael hong suak ahi ve. Tua tak ciangah Abraham bang Pasian lamah tha kiam in ah, Pasian a hopih ciangah ta nei ding hi, nang suan le khak taktak na zi tawh na neih ding hi ci-a a gen tak ciangah, aw Topa, tua bel kul nawn kei hiah, ka neihsa tua Ishmael thupha hong pia in. No, hi lian ahi ve Pasian a pen. Nang thu hong zui ding hi lo Pasian in. Pasian in a ciamsa thu ahih ciangin ah, Pasian ciamsa tawh Pasian in ma a tun dingah a gel. Mihing ngaihsutna tawh piang het lo ding ahih lam. Hih lai-ah, tua ahih manin ah, Pasian ta i cih ciangin ah, mihing hanciamna khat zong kihel lo hi cih pen. Tua i gen teng khempeuh pen, Paul in a na genna in ah, Piancil a lian 18 a neu 10na ah, tua den ah Abraham i suan le khakte thu na na gen hi. Tua ahih manin ah, Topa Jesu mahmah in ah, leitung a hong pai laitakin ah, a genna thu ah, Johan in teci pang kik in ah, Johan a lian 1 a neu 13na ah, tua bangin Pasian tate suahna pen, leitung ngeina, nute pate sung panin suahna tawh hi loin, Pasian sung panin suahna ahi hi, ci ngiat ahi ve. Ei lai-a pen bel a kilawm ding a at hi in ah, a Mang lai-ah en ni ci leng, a Mang lai le Kawl lai-ah en leng, Pasian tate cih pen leitung lunggulhna tawh kiteng a, a suak tate hi lo hi, ci ngiat ahi ve. Tua manin ah, Pasian ta i cih pen leitung ci le sa vai khat zong kihel lo hi cihna a na gen hi a. Tua pen Pasian kamciam tawh a kizom ahi hi. Tua manin ah Pasian kamciamna tawh kizom a, a suak tate bek Pasian tate suan le khak in ah kisim hi ci-in ah Abraham tungtawn in ah Paul in ah Roman Roma pawlpite thu a na hilhna tuni-in ah zong ei a kihilh kik i hi hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu mahmah in Johan lian 3 sungah Nicodemus tawh a kimuh tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, a man takpi kong ci-in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suah kik kei leh Pasian ukna sung lut thei lo ding hi, ci ngiat lian. Hih pen Topa Jesu i gen kammal lian hi a, Lai Siangtho siamte in ah tui le Kha Siangtho pen a kibang hi ci a gen. Kei ngaihsutna ah Lai Siangtho siam lo hi ding in ah, tui le Kha Siangtho a kibang ai leh bang hang a Topa Jesu in hih tegel kibang ai teh ci lel ding ai ciang a, mataw khat zang ding ai ve. Kibang lo limlim hi lai ah. A yang a dangdangte ah bel Lai Siangtho sungah tui a gen nop tak ciang ah, gentehna bang ah Johan lian 4 sungah nuntakna tui a cih ciang ah tua Kha Siangtho mah tawh a kizom a a kigen hi napi in ah, a yang hih lai mun lian ah Johan lian 3 a neu 5 na ah Topa Jesu in tui le Kha Siangtho tawh na suah kik kei leh cih pen bang hi mawk hiam cih tak ciang ah, Kha Siangtho pen muh theih loh Pasian lamlahna hi a, tui cih pen i muh theih ding a Topa in ah a na koih hi a. Tua ahih manin ah Topa Jesu mahmah tuiphumna hong neihna pen Kha Siangtho a om lam teci hong panna hi a. Tua ahih manin ah ei thu um mite in ah Kha Siangtho lamlahna tawh tuiphumna i neihna pen teci panna hi a. Tua ahih manin ah tui i cih pen a dang hi lo in ah teci panna, Topa Kha Siangtho in hong ciamteh hi cih pen teci panna pen Topa Jesu mahmah in ah tuiphumna hong nei in, tua lai-ah Kha Siangtho in zani khangno hun ah a paiten thei ding maw tawh, Kha Siangtho in teci pang in ah, vakhu bang in ah, hih pen ka it ka tapa hi ci in ah ci ngiat hi lian. Tua mah bang in ah en thu um mite in ah Jesu ka um hi ci in ah i kam tawh pulak in ah tui sungah i kiphumna pen teci panna hi cih pen hong phawksak nuam ing. Tua manin ah Kha Siangtho tawh suak in teci pangte vantung gamah a tung ding hi cihna hi. Dena Sia Khai in hong gen, amah tuni hong om thei ciang amah hong genna tungtawn in ah, a sat lai ci diam maw, hong genna tawh i tha lak theih ding thupi mahmah. Teci pang ngam lo pen bang hang? Kha Siangtho nasepna om lo hi lo, om bel om in a yang a man tel lo leh lungmuang zo lo hi gige ve taktak a. Tua pen Kha Siangtho om ei ka sungah cih pen Kha Siangtho in ah hong theisak leh, tua in amah a sem ding nawn lo, Kha Siangtho sawlna tawh a sem ding bek ahih ciangin pai ngam loh nading khat zong om nawn lo. Den ciang no Rom sungah hong pai lai in cin. Tua manin ah hih lai Topa Jesu kam genna a thupitna, amah i kam pan mah a hong gen ahih manin ah tui le Kha Siangtho a khiatna pen tuni in ah i phawk ding in ah teci panna le teci panna tawh Kha Siangtho hong ciaptehna i lah kul hi cihna hi zaw ei maw? Ka um hi ci a tuiphum a teci pang kei le bel, tua bel lawmte cihna le tui sung lut hi pak leng hi lel ding hi, tuiphum taktak hi lo ding hi maw, kai ve tua hi. Tua manin ah tui sung lut hi lo ding in ah Topa Kha Siangtho sawlna mah tawh tuiphum tektek ding pen thupi mahmah. Tua manin ah kei bang nungah zong tuiphumte khangnote na khat ciang a sit tangtang. A yang pawlkhat pen aw ci pong sam in, a yang a aw hong cih ciang lah i phum lo phamawh veve ahih ciang maw, a lungsim taktak ah sang diam bel thei lo maw. Tuate pawl in khat veve ciang a backslide i cihcihte pen, to a nung kikkik cihte pen a lungsim taktak tawh a sang lote pen bel a kikia thei hi cih pen hih lai-ah hong phawksak nuam ing. Tua manin ah Rom a lian 8 a neu 16na ah, eite Pasian tate i hihna thu eima lungsim bekin a gen hi loin Pasian Kha Siangtho in zong hong genpih hi ci ngiat ahi ve. Tua manin ah den a i gengen, i lungsim ah gen, tua panin ah i lungsim pan ah, aw Topa hi mah ei ci ciang a mipi mai-ah pulak in teci pang in. Tua ei teci pan bek hi lo in ah, Manglai sungah en lian leng hih pen bel Pasian Kha Siangtho in zong hong testify ci ngiat lian ahi ve. Testify cih pen hih pa pen sang mah ei, Jesu sang mah ei hong cihpih hi zen ahi ve. Tua Kha Siangtho ciaptehna cih pen tua teci panpihna, Kha Siangtho in ah teci hong panpih tak ciang bek in ah mi mai-ah ding ngam in. Mi mai-ah ding ngam pong mawkmawk bek lo maw, a ding ngam kawlte bang tam ci tak a tam in. A yang a tua teci panna pen bang thu hong pai diam ciang den ciang i gen ding om lai in cin. Mi mai-ah din ngam photphotna, Pasian mai-ah din ngam photphotna pen hih Kha Siangtho in ah teci hong panpih, testify na i ngah tak ciang a tua pen a kiding zo pan hi cih pen. Hiah Rom a lian 8 a neu 16na na nak ciamteh hi. Tua mah bangin ah Efesa a lian 1 a neu 13na sungah Paul mah in ah hih thu na na gen a, Note in zong hotkhiatna a hong ngahsak thei lungdamna thu a man za in, Khazih na up uh ciangin Pasian in hong ciamsa bangin amah mi na hihna uh a kilat nadingin note tungah Kha Siangtho hong piakna tawh a hong ciamteh hi, ci ngiat hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho ciaptehna tawh eite Topa a hi ci-in ah teci panna hong ngahsak hi a, tuate khempeuh pen Pasian i kamciamsa tungtawn a hong pai hi. Jesu Khazih tungtawn a suahtak nading, den a Pa Kho in ah, den a Lai Siangtho simna maw, Rom lian 9 neu 25na kim khawng hi ngel in cin. Tua sungah Pasian in ah ka ta ahi lote ka ta hi ci ding hi, ka it lote ka itte hi ci ding hi ci ngiat ahi ve. Tua pen kuate hiam cih leh, hih Rom pawlpi sungah a masa lamah i gensa mah bangin ah Gentile mi le Israel mite na na om ahi a, tuate gel a kikamsel den ahih manin ah Israel mite kote pen telsa hi lo ka maw, ko Pasian i teltuam mi hi, ka pu Abraham hi, ka pu Isaac hi ci-a a na gen suksuk tak ciangin Paul in, no tua bang na hih na gen mawkmawk uh, Pasian ta taktak cih pen Abraham suam khempeuh hi lo hi. Den a i gengen tua hi pah maw. Tua manin ah Hosea in ah ka ta hi lote ka ta ci hi ding hi ci-in ah na na gen. Isaiah in zong na na gen. Tua manin ah kamsangte in ah Israel mite pen amau a kihihsakna tawh Pasian i teltuam mi ka hi uh hi cihna tawh pen vantung gam a tung ding a ngaihsun. Tua na hi lo in ah Pasian deihna banga Pasian thu manga kalsuan ding. Mang lo maw, Israel-te bel a mang tawh kibang. A mang tawh kibang. Thukham zui lua kisa, siampite bang, lai, Pharisee-te bang bel a nasia lua hi mai. Mi muhna, a yang Pasian muhna a pen thu mang lo a, Topa Jesu in a na kawk na hi gige ve. Tua manin ah Pasian in lungsim en a, Pasian in i sungtawng dong hong mupa ahih manin ah amah mai-ah Topa in ah, aw ka thuman ka nasempa hong cih ding pen a thupi penpen na hi hi cih zong hih lai-ah hong pulak nuam ing. Tua manin ah tua i theih nadingin ah Kha Siangtho in ah na sem a, tua Kha Siangtho eite adingin ah hong piakna Paul in ah na na ciamteh hi. Tua Kha Siangtho i ngah theih nading pen lungdamna thu a man ci ngiat ahi ve. Paul in a gen tak ciangin ah pawlkhatte in ah lungdamna thu ci-in ah pai kawikawi in ah Jesu thu lopi pen lungdamna thu ci-a phuaktawm a a gen amau hun lai-ah om ahih manin ah lungdamna thu a man ci-in ah a na gen. Tua lungdamna thu a man pen bang hiam cih tak ciangin ah Jesu Khazih pen Pasian sawl Messiah hi-in eite mawhna tang dingin singlamteh tungah tuuno bangin ah si-in ni thum ni ciangin ah thokik a nuntakna hong pia pa hi cih teci panna hi mawk ahi ve a man cih pen. Tua upna hi ve a man pen. Tua manin ah tuni in ah den a kong gensa mah bangin ah Jesu Khazih pen ka honpa hi, ka tanpa hi, ka mawhna khempeuh tang dingin ah singlamteh tungah si hi ci-in ah na up naknak a leh Abraham suan kul sese lo hi. Tua na cih ni na san ni ni in ah tua na lungsim takpi tawh na san nak leh Kha Siangtho in ah hong ciamteh pah a, Kha Siangtho hong pia pah a hi lai ve. Nang pen Pasian pen Pa aw na cihna zat theihna na nei ding a, tua mah bangin ah na lungsim takpi tawh na cih leh aw ka ta ci-in ah Pasian in hong dawng kik ding ahi. Mate lian 7 a neu 21na khawngah en le hang, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam tung kim lo ding hi ci-in ah Topa Jesu in ci leuleu hi ve. Tua pen den a i gen tawh kituak pah lian. Lungsim takpi tawh Pasian a ci lo zong pawlkhat om cihna hi mawk ahi ve. Pawlkhat om. Tua manin ah lungsim takpi lote pen Topa in hong thei lian in ah Pa aw Pa ci-a dawng lo ding hi mawk ahi ve. Ken note hong thei ngei keng hi ta ve, a dawn leh zong maw. Tua manin ah Jesu Khazih pen ka honpa, ka tanpa hi ci-in ah lungdamna thu a man tungtawn in ah Khazih i up ciangin ah tua Kha Siangtho in ah hong ciamteh a, Kha Siangtho zong i sungah hong om pah a, tua in ah Pasian ta suahna hi cih pen kimu thei hi. Tua mah bangin ah Johan a lian 16na a neu 13na ah hih bangin ah Topa Jesu in a gen hi. Tua ahih manin thuman hong lak dingin Kha Siangtho hong tun ciangin thu khempeuh a manin hong hilh ding hi. Amah ngaihsut tawm thu hong gen ding hi lo a, amah tungah a kigen thute le hong tung ding thute a hong gen ding ahi hi. Topa Jesu vantung a kah ding Johan a lian 14 pan a gen ta hi ve maw? A gen tak ciang Thomas in, Topa, tua bang hi leh lampi hong hilh in a ci a, "I am the way, the truth and life," ci pah lel. Keimah hi lampi na ci ci uh, a dangpi lampi om tuan lo. Gen in ah, Thomas ten tel thei mahmah lo. Lunghimawh ken, amau bel tua laitak a Kha Siangtho kipia nai lo ciang a, bang hiam ci a, anxiety maw, lunghimawhna tam lo mahmah in. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah thuman hong hilh ding, note hong huh ding, a Manglai sungah advocate ci ngiat hi. Advocate cih pen amah, bang ci leh, Sydney kumpi lam pan a Sydney ci ngiat in ah, tua Sydney pen bang hiam cih leh thuman, eite a, tua a na khatte dinpih ngiat ding a thuman, a teci pang dingte a cihna hi ve, advocate ci ngiat, ci ngiat. Den ciang zong a Manglai a ka anna khat om ngel in cin. Hih lai-ah Kha Siangtho pen, Kha Siangtho cih pen bangci theih ding hiam cih tak ciangin ah Topa Jesu hilhna ah Kha Siangtho cih pen ama ngaihsut tawm thu hong gen lo ding hi ci zen hi ve. Ngaihsut tawm thu khat zong pha lo hih lai-ah. Amah tungah a kigen thute le, amah tung cih ciangin ah Jesu tungah a kigen thute khempeuh le, tua ciangin ah hong tung lai ding thute a hong gen ding ahi hi. Lo Manglai a ka anna pen tua khit he hi pai. 16, 14, hi na, hi nai lo in ah. A lian 14, Johan a lian 14, a neu 16 ah, ia, ken ka na anna, bang hang hiam cih leh, themkhat, ei lai sang a kician zaw deuh ahih ciang a maw. Ina hih a bang gen hiam cih leh, but the advocate, the Holy Spirit, ci ngiat pah maw, kibang lian tua tak kia pen, whom the Father will send in my name, ci ngiat ahi ve. Kha Siangtho cih pen Jesu min tungtawn bek a hong pai thei bek hi cih pen hih lai-ah kimu thei. Tua ciangin ah bang hi hong hih diam cih leh, will teach. Future tense a hihte thupi mahmah hi maw. Future tense cih pen hong piang nai lo thu a genna hi ve. Tua ciang Topa Jesu in a gen laitak piang nai lo a cihna hi ve. Tua manin ah Kha Siangtho a sang nai lote tungah piang nai lo ding, a san peuhpeuh ciangah piang ding cihna hi mawk ahi ve. Tua manin ah Kha Siangtho in ah teach cih ciangin ah bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah something learn new hi mawk ahi ve. Idea. Thu khat peuhpeuh a thak ahih kei leh ken hong teach kei ning cih pen, tak ka theihsa hi lo maw, a kici ding veve na. Tua manin ah Kha Siangtho hong hilh ding pen na theih ngei nai loh thu khat hong hi thei ding hi. Khatna teach a cih ciangin ah na tel nai loh thu khat hong hi ding hi. Na muh ngei loh khat hong hi thei ding hi. Hiah bel gen ngiat, teach, will teach you all things ci man, a vekin ci ngiat maw, hiah a vekin hong gen phot maw. Tua ciangin ah will remind, remind cih pen bang? Phawksak kikna hi ve. Gentehna man tuni den ciangin ah Topa Jesu in hong vaikhakna phawk kikna tawh hi ve, remembrance cihna Manglai a zong khat in remind kikna hi ve hih pen. Tua ciangin ah tua i gengen kikte zong a ki remind kik ahi ve taktak a. Bang cih tak ciangin ah Topa Jesu hun lai pek a a gensate, a nungzuite in ah Paul te a kipan Peter ten gen, tua pan ah a nungzui ding a thu um mite in ah a banban in ah hih ci-in ah a ki remind. Na tua cih pen tua cih ve aw. Na ngan gentehna man ah gamtat khialhna khat om leh, lawm tua na cih pen i na khatna pen hih dan ding hi zaw ve aw. Tua dan ding hi kei ve aw ci-a remind na, khialh ciangah zong ki remind theihna. Remind you of everything I have told you, ci ngiat ahi ve. Topa Jesu in ah ka gensa thute hi bek ahi ve, a dang pen khat zong gen lo ding. Tua Kha Siangtho lamlahna i cih pen Topa Jesu in leitungah kul le kitangsam teng hong gensa teng i tel lohte hong hilh ding. I theihsa pawlkhat i mangngilh ahi zongin, i kimangngilh bawlte ahi zongin, tuate pen hong remind ding a Kha Siangtho na hong sem ding ci-in ah Topa Jesu in ah a na gen hi. Tua manin ah Kha Siangtho i san tak ciangin ah pawlkhat in ah a tuampi khat a ngaihsun kei in ah, Kha Siangtho in hong na khat ding in ah, lumlet mang ding in ah, tai mang ding cih dan khat a zong ngaihsun mawkmawk cih dan ahi zong, tua bang na hi tek suai lo hi. Kha Siangtho pen, tua manin ah Topa Jesu in ah Huhpa Kha Siangtho a kici ngiat ahi ve maw. Helper, hong huh ding ngiat a hong om hi cih pen tuni in ah hong phawksak nuam ing. Malaysia pan a tam pai a ciang a, Malaysia lam, Kawlgam lam a palikte bang lo hi Kha Siangtho pen. America a palikte tawh kibang hi cih ding lah. A vekin a thuah theih khang in maw. May I help you hi den kei ahi ve maw, America pen palikte nang na khat deh. In Kha Siangtho pen hong huh ding a, i theih lote lam hong hilh ding a, lam hong lak ding a om hi cih pen Topa Jesu genna zong hih lai-ah hong phawksak nuam ka hi. Dena Johan a lian 16 a neu 14na zong, amah in keima gen ding thute note tungah hong gen ding ahih manin Pasian pianzia ka neih lam, ka neihna hong kilangsak ding hi ci ngiat ahi ve. Kha Siangtho nasepna pen ei, nang le kei kiphatsak nading khat zong om lo in ah, bang hong gen diam cih leh Topa Jesu gennate hong pulak kik ding a, tua in Pasian tawh a kizopna, ahih kei leh Pasian zia Topa Jesu neihna hong kilang ding hi, hi ngiat hi. Tua ahih manin ah kha tawh thu gen ing ei ci a, Pasian minthanna ahi lo a, leitung lunggulhna a tuamtuam khawng peuh tawh a kigen khawng ahih leh tua pen kha man nawn lo hi cih pen tuni in ah a kiphawksak hi hang. Bang hang hiam cih tak ciang inn lamah tua dan nak tam mahmah hi ve. Pawlkhatte vakvak in ah thu ngetsak in ah, tua hi na, na neih lian penpen khat nong piak kei leh pen, Pasian in tua dan ci khawng a, a ngen zong om in ah, tuate khawng zong a taktak in ah tua pen Pasian nasepna na hi nawn lo in, Kha Siangtho lamlahna ahih nak nak a leh Topa Jesu pen Pasian zia a neihna hong kilang ding a, Pasian thupitna Jesu tungtawn in ah a mu dingte i hi hi cih pen hih lai-ah Kha Siangtho pianzia Topa Jesu mahmah in na na hilh hi. Tua manin ah Rom a lian 8 a neu 37na, Pasian tate pen, Pasian tate pen a gualzo pente ding a Topan hong seh hi zen hi. Ka laisai nuam siang e, gualzo pen ding. Lai kia khawng nuam hen lo ai na, sang kahkah in. Phi kikkik cih khawng pen thadah hoih mahmah hi ve. Bawlung sui in ah a khatna ngah nuam a, a sui vive mai ven ngah zo lo a kileh kik cih khawng. En tun pen Pasian ta na hi nak leh a gualzo pen ding hi ta. Ei, ko Pasian ta ka hih ciang tun bawlung sui leh zong a khatna ngah den ding cih na hi lo ahi aw. Hih lai-ah i ngaihsut khiah khak loh ding. Tua manin ah hih lai-ah Rom a lian 8 a neu 37na, a gualzo pente i hihna bang hiam cih tak, eite hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi hi. Hih thu khempeuh ci hi. Tua teng pen pen om it, hih thu khempeuh pen bang teng ahi tam? 8:35na hih bangin ah na na gen hi. Tua ahih manin bangin Khazih itna tawh hong khensak zo ding ahi hiam? Na gualzawh nading pen bel Khazih itna tawh na kikhen loh nading gualzawhna na hi gige ve. A dangte hi lo maw, leitung ci le sa vai tawh khat zong kihel lo hi cih pen hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah hih lai-ah Paul in ah haksatna, haksatna bel a kuamah peuhmah pen mudah lua hi mai. Kawlgam om lai leiba kihau ahih ciangin leiba cih limlim a ut lo cia, credit siauh ding bangah leiba hi lo cia a lai ut lo hi photphot zenzen lai credit. In tua credit a thei lote na zang in ah loh kik lo ahih ciangin liausak liausak ciangin tua pen a tawpna ciangin heh lo mahmah a piang. Nidang a Korea ah zong credit card a kibawl cil lai khawng pawlkhat in ah ka lai sai. Tua zah ahih tak ciang zang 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 na. A yang a amau a met tawh loh kik ciang a, a zah zah i, a zah thum a zah li a loh tak ciang a ka lai sai tua pan a bel pawlkhat bang bel kigui awk hi lian ahi ve. Loh zawh ngam nawn lo hi mawk ahi ve maw. Tua manin ah leiba thangba haksatna cih pen leitung a ding a a ol lo penpen. A yang hih lai-ah i gen nop pen haksatna pen Jesu min hangin haksatna Paul in a na genna hi. Paul in nak phuang mahmah hi. A it a lawmte tung panin zong, a it a mipihte tung panin zong, A galte tung panin zong haksatna tampi tak om, Paul i nuntakna ah. A hiang tuate in ah Topa itna tawh khensak zo lo dingin ah hih lai-ah na na gen. Lungkhamna, bawlsiatna, gilkialna, zawnna, lauhuaina, sihnate khat peuhpeuh in hong khen zo ding ahi hiam? Tuni-in ah tapidaw nuntakna sungah gualzo pen i hih ding pen, Topa hangin ah i gualzawhna pen Jesu Khazih itna tawh kipehna hi ve. Tua tawh kizopna hi ve. Tua manin ah Jesu Khazih tawh kizom a om mi peuhmah haksatna hangin ah lungkia ngei lo ding hi. Lungkhamna hangin ah lungkham lo ding. Na sia sia mate, lungkhamna hangin ah lungkham lo ding. Nena pat hangin ah innkang pen lungkham huai mahmah hi ve maw, taktakin ah. A hiang lungkham lo ding. Topa'n a hoih zaw hong hi kalsuanpih ding cih hi mawk hi ve. Bawlsiatna. Ei bel kibawlsiat bel tam sam kei maw. Pasian hehpihna tawh online khawng pan a kici ciak ciak te bek hi lel in, tuate pen bel bawlsiatna taktak zong hi nai lo maw. Gilkialna. America a ding a gilkialna om vet lo hi mawk hi ve maw. Tuate bel Paul te hun lai hinte a kici hun ding. Ahih kei leh Kawlgam i om lai khawng kici ding hun, hun ta. Zawtna. Zawtna bel mangpha i khakna sawt ta ci pian ni. Mah tawh America a kitun khit ciangin zawtna peuhmah pen i zawn leh zong lawmte cih dan leh singkuang a golpipite sum koihna vive a kizawng ding hi ta hi cih dan a. Zawtna cih limlim, ngauhna cih limlim om nawn lo ding. Lauhuaina. Lauhuaina bel tampi tak om. Lauhuaina bel tampi tak om. Tulaitak bang gal gim nasia mahmah in. Tun Russia te ong na khat in pawlkhat nainganzi siamte bang gen tak ciang Sente zong a sawt lo nang kipan ding na Taiwan khawng kap ding hi ci khawng a zong kigen in. Tua ding khawng kikapkap leh America zong ut lopi a zong va huh ding in a cih khawng teng tawh gal kinei mang ding a, leitung galpi thumna bang hong piang thei ding. Tun bang nuclear nasia taka a kizat hun ahih cianga nuclear bel khat lam pan pakta bilbel ing ka cih nopna. Na i sa i cih zong a kiphawk man dih lo a, a kibei hiau dih na, tua khat bel, tua khat bel a lungmuangte a dih na nuam ven cin maw. Khamuanna nei lote a dih bel, ei, dena Sia Khai hong cih dan a, na i sa i dong ci man lo na hell sung a tung pah ding pawlkhat om dih cianga tua bel dahhuai mahmah kha ding hi. Tua manin ah hih lauhuaina le sihna cih pen na nai cih taka nai. Tun America pen, tun ei bel West Coast lam hi na, gentehna mah Europe lam tawh kikap le bel DC lam teng, hua lam, East Coast lam teng a nasia mahmah ding a, a kingaihsun ci ni maw, gentehna mah a kikap bang hi zenzen le, ei bel gamla zaw deuh ei teh, nitumna lam ahih ciang tai 2000 bang kikam lai ciangin ah, ei bel themkhat ci kha mawkmawk ding in ah. Ei hang a, dawimangpa vanzatte bel lamkhial cin ah hong lengto hen la, ei kiang khawng a sen kan muang muang pai le bel ei kiang a tung masa ding pawl hi leuleu hi ve. Cih dan khawng hi leuleu in. Tua lauhuainate khawng tawh dipkuat ding hi peuhmah lo. Tua lauhuaina, sihnate hang ding in ah dipkuat ding hi lo. Lungmuanna nei ding a, a gualzo pen ding a, hih lai-ah Paul in a na gen ahi hi. Tua manin ah a ban zomah en leng, 38na, bangmah in ama hong itna tawh hong khensak zo het lo ding hi, ci-in ka thei hi, ci ngiat hi. Tun nang ka thei hi na cih theih kei leh, na theih loh lam theih ding hi ta hi ve. Bangmah, bangmah in ah hong khen zo lo ding hi. Tua sungah a nuai-ah paisuk leng, dena te pen bel a briefly a gen in ah, tua pen themkhat a kitel deuh in a gen in ah, sihna, nuntakna, sihna tawh nuntakna tawh hi a thuah lian. Sihna bel zong tel in ah, nuntakna cih pen bang hiam cih leh nopsakna a tuamtuamte ci ni, leitungah nuntak Pasian hong koih lai leh cihna hi mawk in ah, i nuntak sungah i kalsuan nading. Vantung mite, vantung mite cih pen vantung mite hi pah lel maw? I muh theih ding in ah bang hi mawk hiam cih leh, vangliatna nei hi ding, melhoih ding cih dan ahi ve, ei ngaihsutna maw? Tua dan a power nei ding cih dan. Tua ciangin ah vantung vangliatnate, dena i gengente hi pah lel. Vantung mite tungtawn a, gentehna Michael khawng, vangliatna nasia mahmah hi ve maw? Tua Topa Jesu ka a kilak bang khat bangmah, Michael te maw khat pen, a hi cih ziau in ah, hong pai ziau pen bel, han a cing teng khempeuh pen, a sia a vek a, puk diam in, vanzat teng uh bangmah zong kizang man hi peuhmah lo. Tua dan a vangliatna a tuamtuamte, tuhun nate, tuhun nate cih pen bel 22 model te cihna, 23 model te cihna, tuhun a nate le a hong tung ding nate, 2050, Tung nai lo ahih ciangin tua khong a model te khong zong tun a ki en thei hi tai ve, pawlkhat bang. Pawlkhat bang mawtaw bang pen bel lei ah tai nawn lo ding a, van ah i cia leng to ding hi na cih khong. In a bawl siamte in a bawl. Tua ciangin a bang om lai hiam? Leitungah om nate, leitungah om nate bel i muh teng hi pah lel ci ni maw? Leinuai-ah om nate, leinuai-ah om bang teng hi maw diam? Ei bel leinuai lamah a sem om het kei hang in a. In lei sungah om bel suang manpha, na manpha tampi tak om in cin ci ni maw? Tua ciangin a Pasian bawlsa nate khat peuhpeuh in Topa Khazih hangin Pasian in eite hong itna tawh hong khen zo het lo ding hi, hi ngiat e. Tua hi i gualzawhna lianpi pen. Tua i neih kei a le maw, na khat peuhpeuh i neih tak ciangin kiphatsakna hong nei. Mi neih loh khat i neih tak ciangin ka laih se, kei a hau pen hi lo ka maw. Kuaman hi dan nei ngei nai lo. iPhone 13 a pawl cil khong a lei cil te pawl. Ei kei a hi ci dan khong, tuamtuam cih ni maw. Nidang a Kawlgam lam bang a sum kinei lo, Pasian nasemte bang zawn, ci taka zawng semsem ahih ciangin a neite bang in a sungbulh khong a na khat a ciang Topa hoih hi, hi den kei cih khong om thei in. Ka cih ciangin nate tungah kisialhpih nopna, kiphatsakna, kiliatsakna cihte om lo cih pen i gualzawhna hi cih hih lai-ah Paul in hong na hilhcianna hi cih pen hong phawksak nuam ing. Tua in Pasian itna tawh hong kipsak semsem hi, ute naute. Pasian itna tawh hong kipsak semsem hi cih hong pulak nuam ing. Tua manin Pasian ta i hihna ah hih lai-ah predestination lam pai ta ni in a, a lian 9 a neu 7na ah, dena i simsa, kong gensa hi in a, ci le sa tawh a suakte hi lo, Pasian kamciam tawh a suakte hi ding hi ci-in a neu 8na genna. Hih lai-ah a neu 7na ah Abraham suan na khakte zong Pasian tate hi kim lo hi. Pasian in Abraham kiangah na ta Isaac suan le khakte bek nangmah suan le khakte in kisim ding hi ci ngiat hi. Bang hang dena i gen, Isaac le Ishmael om hi mawk ahih ciangin Ishmael pen Pasian i kamciam tawh a suak hi lo limlim. Ta kong pia ding cih pen Ishmael hi lo, Isaac ahih manin a, tua Isaac tungtawn bek a suan le khakte bek ka ta ci dingah kisim ding hi cih hih lai-ah Paul in a Israel mite tungah na na genna. Tua bek tham lo a, a nuai-ah paisuk lai leng bang om hiam cih tak ciangin a, hih pen dena i simsa maw, tua pen Piancil a lian 18 neu 10na zong om. Pasian thuciamna tawh a kisuakte bek, suan le khakte bek kisim pan ding hi. A neu 15na ah, bang hang hiam cih leh Pasian in Moses kiangah ka hehpih nopte ka hehpih ding a, ka khasiat nopte ka khasiat ding hi, ka khasiat ding hi ci hi ci. Paikhiatna a lian 33 a neu 19na ah. Hih lai-ah bang gen nuam cih leh Pasian ta i hih theih nadingin a Pasian in ama thu ahi ve tua pen. Ka hehpih nopte ka hehpih ding hi ci. Tua manin a Topa Jesuh in a a thuhilhna sungah zingsang a a kuante pek khat, sun a a kuante pek khat, sun tawng pian a a kuante pek khat, nitak nitum dektak a a kuante zong pek khat ahi ve. A nasemte in a kei zingsang pek a kuan huate pek khat bek ahi leh kei bel pek nih bek ngah ning ci-in a ngaihsun maw. Va to kei, kei zingsang pek a kuan hi lo maw. Nang tawh i kiciam lai na bang, pek khat kong piak ding mah kong kiciam hi ci-in a gen. Bang hang cih tak hih lai-ah tua bangmah in a Pasian in a thuneihna ah kuamah kuamah in a complain thei lo ding cihna hi zen ahi ve. A cihnopna, ka it nopte ka it kei a, ka it nop lohte kei thu hi lel a cih dan a. Tua pen hih lai-ah a gen nuam hi a. Ka khasiat nopte ka khasiat ding a, ka hehpih nopte ka hehpih ding hi. Hia a zomah en lai leng bang om hiam cih leh, beelsekpa tawh na na gen leuleu. A lian 9 a neu 21na ah, beelsekpa in tungman lom khat sung panin a thupi diak a, hun thupi diak a zat ding beel le zat mawkmawk ding beel in a ut ut in sek theih nading thu a nei hi ci ngiat ahi ve. Tua a tungah sim le hang, tua a sek beel in a bang ding a kei tua bangin a hong sek na hiam ci thei ding hiam ci ahi ve. A thu a ngaihsun leng beel bel pau vet lo ding ahi ve maw. Pau bel pau vet lo ding in a. A yang a, hih lai-ah a thu in a gen nopna, Pasian thuneihna pen beelsekpa dan in a, a ut ut in sek thei hi cihna hi mawk ahi ve. Tua manin ah a nuai-ah en suk leng Faro zong a lungsim ka khauhsak pen kei khauhsak hi ci ngiat ahi ve. Tua ciangin ah khat veivei ciangin ah i ngaihsut ding pen i lungsim khauh teltalna khawng, i kihisak gelgalna khawng pen a hoih loh lamah Pasian in hong zat khak ding, i kiphal khak loh ding pen nakpi tak thupi ding hi cih pen hih lai-ah hong pulak nuam hi. A man thei gegu napi a, ei, hi kei hi pen ka gensa hi. Ngalha paksa tum kik buang lo e ci a, pasal ci a, a kipasalsak nading hi peuhmah lo hi cih pen hih lai-ah Pasian thuneihna pen, Pasian i tokhak loh ding, tua pen nakpi tak thupi. Pasian pen na khempeuh a bawlpa, a neipa, a theipa ahih manin, aman a ut ut in ah a sek theihna thu a neihna a gen nopna hi a, ei mihingte in tua bangin ah amah mun dan a i kizat khak loh ding pen nakpi tak thupi hi cih zong hiah phawksak nuam ing ei. I gen noppi pen hiah Pasian in thu nei a, a ut leh huate ta ci ning, a ut leh huate ta ci ning a ci thei pa ahihna a gen nuam hi ei maw. Tua i theih ding. Tua ahih manin ah hih lai-ah Pasian in ah mi a teel ciangin ah, leitung hi leh bel kiteelna a tuamtuam hi ven maw. En Kawlgam bang election i bawl tak ciangah, kuamah kipia khol lo in ah, en sak lo in ah, ki-at in ah, me khia in ah, i deihte a kikhia hi ve. Ahi in ah Pasian in zong hong teelna thu ah, hiah Roma lian 9 a neu 11na, Pasian teelna pen a teel mite nasepna hang hi loin, Pasian sapna tawh kisai zaw hi ci-in, a kilat nadingin a tate a sia a pha a gamtat theih ma-in, a suan le a suah ma pekin, zom suak lai ni maw. Rebekah kiangah Pasian in a u zaw in a nau zaw na sem ding hi, na ci khin zo hi. A zomah sim lai leng. Tua mah bangin Lai Siangtho sungah Jacob ka it a, Esau ka mudah hi ci-in kigelh hi. Hih pen Malakhi a lian 1 a neu 2 le 3 ah maw. Nena pen Piancil a lian 25, 23na kimu thei hi. Dena i simna pen hih tua teng mah hi in ah, hih lai-ah Pasian teelna cih ciangin ah Pasian in ka it nopte ka it ding, ka mudah nopte mudah ding cih pen hih cin ngaihsun pak leng Pasian a bangci mawk a le. Pasian in a hoih ding pawlkhat bawl in, a hoih lo ding pawlkhat bawl maw leh cih ngaihsutna hong om ahi ve. Tua a gen nopna na hi lo zaw in ah, Pasian in na khempeuh thei hi. Pasian hihna nam thum, nam thum om ahi ve. Pasian hihna bangmah tawh kiteh theih vet loh. Tua manin ah Pasian pen omnipotent kici in ah, na khempeuh hih thei hi. Hih theih loh khat bek nei lo hi, hi ngiat ahi ve. Ko Lai Siangtho sang kah lai lawmte khialtat in ah, mi gen khat a zak kik hi ven cin, a lei, tua hi leh Pasian in na khempeuh hih thei leh Pasian in a puak zawh loh ding suangtum a bawl thei diam, ci-in hong se. A puak zawh loh ding ci se ve. Ei lawm, Pasian tua, nang tua zah na khem zawh ding na, Pasian tua zah hai lo hi, kici. A puak zawh loh. Na khempeuh hih zo lo cih om lo ei ciangah, a puak zawh loh suangtum a bawl thei diam, ci-in hong he. Dawimangpa zong a siam dan maw, a tuamtuam ci-in in ah. Tua manin ah leitungah na khempeuh piangsak, nunga hi zaw ia, nungsawn a khat gen khin ta in ah, Pasian pen na khempeuh piangsak in ah, na khempeuh a om ma nangawn a tua a sep ding khempeuh pen a gelsa hi ci ngiat ahi ve. Tua ciangin ah eite pian cih bel zan mah hi mawk in ah, tua khong peuhmah ei ngaihsut in ban lo ding. Adam Eva pian ma, leitung ni le khate a pian ma nangawn a Pasian in na khempeuh piangsak hi. Tua teng khempeuh a gelsa hi ci ngiat ahi ve. Tua manin ah Pasian in it tuam nei a, ngaih tuam nei a, paih tuam nei hiam? Tua manin ah, Thuhilhkikna a lian 30 a neu 15na, hih a bel at nawn lo hi ngel ing in ah. Tua bang gen hiam cih tak ciangin ah, Thuhilhkikna a lian 30 a neu 15na. Tuni-in na teel dingun note mai-ah nuntakna le a hoihna, sihna le siatna ka koih khin hi ci ngiat hi. Tua manin ah Pasian in tua koihna tungtawn a mite in a teelna tungtawn in ah Pasian in a na teel ahi ve. Tua manin ah Pasian sapna pen den a i et tak ciangin ah Jakob ka it a, Esau ka mudah hi ci hi ven maw. Bang hang hi ding a? Pasian in a pian ma pek in ah amau i nih gong nih ciangin ah a tawm nading uh, a kalsuan nading pen aman mukhawl khin hi ta ahih ciangin aman gen thei hi mawk ahi ve. Eite khong in gen thei bawl lo ve. Pasian pen a gen theih dan pen Topa Jesu suah ding nangawn pen Isaiah kum 700 lai pek a, Jesu suah ma kum 700 lai pek a gen thei hi mawk ahi ve. A min ding nangawn phuak khin. Tua pen Pasian hihna ahi ve. En bel nau suak ding pasal maw numei zong a kithei lo pawlkhat om hi lai ve, inn lam bangah maw. Tun bel hi lai-ah kha thum kha li kha nga khong hi leh, na khat le pasal numei kithei in cih khong tawh ahi bek hi in ah. Tua ahih manin ah Pasian hih theihna pen mi khat a pian ma pan a kipan in ah a sih dong ding pen aman a tel khinsa ahih ciangin. Tua ahih manin ah hih lai-ah a gen nopna Pasian pen thutang lo hi lo hi. Rom sungah simsuk le hang tua bang hi leh Pasian thutang lo ci thei ding hiam ci-a kidotna a tuamtuam om zel ahi ve maw. Ahi hangin ah Paul in a gen nopna Pasian pen omniscience, tua i gengen pen na khempeuh thei, omniscience i cih pen. Den a i gen mah bangin ah ua a piang nai lo panin ah ua a piang ding dong, a bei dong ding aman a thei khin a cihna ahi ve. Tua manin ah Rebekah pen Jakob i zi nihna ahi ve. A masa pen kua? A u zaw Leah. Leah hi in ah tua pen aman a ngaih zaw pen Rebekah ahi ve maw. Ahi hangin a kiten tak ciangin ah aman zong a ute khem khem ciang aman zong khem hi pah lel ahi ve. Leah pen a u zaw ahih ciangin a zan a, a kiten ni a zan a amau pen bangci hiam thei khang maw. Meimit ahih ciangin mu nawn lo zong hi mai thei mah. Zingsang a thawh ciangin a et leh, a lawm ngaihnu na hi lo in ah a unu na hi mawk ahih ciangin a pu Laban kiangah, pu nang bang dia hong khem ci-a a na khat leh, khem lo, ko ngeina maw, a u na tan phot kei leh a nau kingah lo. A nu, a nau na deih leh kum 7 thalawh kik lai aw ci-in ah kum 7 amah thalawh kik ahi ve. Tua ciangin Jacob in ah themkhat, a tangthu themkhat gen pak leng maw. In Rebekah tawh kiten in amah kum 40 pha ta hi ci ahi ve. Tua pen a kiten hangin nau nei lo, amau nau cing in ah, a zi nau cing ahih manin ah nei thei lo in ah kum 60 a phak tak ciangin tua suak pan ahi ve. Tua pen Jacob le kua hi ta? Benjamin hi ta maw? Esau e. Esau pen a u zaw ahi na. Jacob pen bel na, tua ka gengen Jacob thu hi ve aw. Isaac, a pa Isaac, Isaac na khat pen Rebekah lam tung kik leuleu in ah. Na khol dih aw. Benjamin khong nong gengen uh leh. Hih pen i gen pen Rebekah hi ve aw, Jacob i zi hi ve aw. Isaac i zi, sorry. Jacob i zi khong suaksak leng. Na lungsim uh themkhat hong kivang deuh ta hia. Ni lai-ah Isaac in ah tua Jacob le Esau a neih ding pen kum 20 sauveipi ngak tua a gen nuam kawm i kawm pian maw. Pawlkhat in tel lo dei cia tua tangthu. In Leah tawh bel ta tampi tak nei khin ta. Tua pen amau kisimmawhna dong nei lai tampi tak om. Ahi hangin ah Rebekah in ah thu ngen in ah Pasian in zong thupha pia in ah tua a kamciam pen in ah Leah tawh hi lo in ah Rebekah tungtawn mah a Pasian in thupha na pia in ah tua nangawn i Esau le Jacob pen, Esau pen a u zaw ahi ve. A suah ma pek a Pasian in ah thei khin ahih manin ah na samsia khin hi lai ve. Esau ka mudah hi, Jacob ka it hi a cih pen. Bang hang hiam cih leh i theihsa bang a Jacob pen, Esau pen a upa inn luahza pen an mehkuang khat tawh zuak ci veng maw, ahi na. I thei hia leh tua pen thei hang mate. I thei kei leh bel na sim leu cin. Piancil a lian 25 sungah a kim in ah om in cin maw. Zuak in ah tua tak ciangah tua ding pen Pasian in a theikhian ahi ve. A taktak a Jakob zong a hoih hi peuhmah lo ahi ve. Tua mana dena Pasian teelna pen mihingte gamtatna tawh kisai lo a cih pen tua a na gen na hi hi ke. Nang dena Sia Khai a cih bang na zukham in a kua bangbang ahi zongah Pasian in amah deihna lampi na tot ni ni ciangin ah aman hong teel hi pah lel. Hong zang hi pah lel. Tua manin ah hih lai-ah Thuhilhkikna dena na khawl lo. A lian 28 sungah Pasian in ah teltakin gen khin ta. Thupha le thusia. I sungah Thuhilhkikna a lian 30 a neu 15na bel dena i genna hi na. Tua a kicing zaw dingin ah 28na 1na panin a simsuk leng. Pasian nang na tua cih leh thupha ngah ding, na gam thupha ngah ding, na minam thupha ngah ding, na sep na bawlnate, na ansalte thupha ngah ding a cihna khempeuh pen Thuhilhkikna a lian 28na sungah om in ah, lam nih a koihna, na thuman kei a leh tua teng a leh lamah hong pai kik ding in ah a na genna. Tua manin ah tua lam nih pen eite in ah i teel tak ciangin ah, i teelna dungzui in ah Pasian in ah thu a khen ahih la, hih lai-ah a gen nuam hi hang e. Teel hang maw? Tua manin ah dena Jakob ka it a, Esau ka mudah hi cih pen Pasian langkhat itna bel nei mah cih pen, langkhat itna i cih pen Pasian in eite mawh neipi a hong itna a cihna hi na, hih Esau le Jakob te itnate a na gen hi peuhmah lo. Tua manin ah Jakob a itna thu pen, Jakob pen mi khemkhem mi zuau na khat ahi hang a, Pasian deih bangin ah gamtat tak ciangin ah Pasian in ka it hi a ci hi zen ahi ve. Tua hi. Tua manin ah tuni-in ah i gamtatna a hoih, i hoihna hang a hong it ding le Pasian hong it thei peuhmah lo ding. Jakob sang a eite i min phuak ni ding la Jakob vive ding ve. Khem, mi khem, khem ci tak a khem veve lel hang mah tawh. Kikhemkhem lel. Na man hia, man keng. Man napi hia, man keng. Ci khawng tawh. A khem na no veve mai ve tua pen maw. Na khat in ah lawmte tawh kiciam in ah, lupna tung pan ah, kei hong pai pai ngei, bus stop ah ngei. Ci mawngmawng phone khawng tawh. Kikhemna tam mahmah, mate siampi. Amau gakap, uliante tawh aman kiho ciang a, ama na khat nop ciang a tua dan a lehkuat zang zel dan hi. A tuamtuam e, tua leitungah tam, tam, tam ci tak a tam e, khemna maw. Tua hi manin ah Jakob ding vive hi zaw ve ei teng khempeuh pen. Tua hi manin ah, hih lai-ah, a tawpna lam hi ta, sa ve nai bang sa da tun. Nai 4 le lang. Ha? 37 maw, a saw lai lele. Ina, hih lai-ah, a neu 25, Hosea a lian 9 a neu 25na. Hosea Lai Siangtho sungah, keimah mi ahi lote, keimah mi ka ci ding a, ka it loh mite, ka it mite ka ci ding hi. Paul in a gen kikna hi ve. Hosea kamsangpa a gen laitakin ah, Israel mite le Gentile mite ve tua a genna. Tua manin ah, Pasian in ah Hosea kamsangpa tungtawn ah Israel mite tungah a genna, note nong taisan vial uh leh, bang tak kisa na uh a, ka it lohte ken ta ka ci lel kei ding maw, a ci ahi ve. Tua manin ah ei teng bang, hih Hosea kamsangpa i thugenna hangah ei teng bang pa a kici ngah kha hi zen ahi ve, ute naute. A kilawm in ah ngah ding ci leh ngah kha vet lo ding. Pasian teelna sungah eite a kihel kha hi peuhmah lo. Ahi hangin ah Pasian in Hosea kamsang tungtawn in ah leitung a pianna dingte khempeuh gen a, mi khempeuh a huam theih nadingin ah hong pampaihsa hi mah ta se leh tuni-in ah eite hong sung tumsak kik a, Topa itna hong ngahsak kik ahi. Tua manin ah ka mite hi kei uh teh cihna leitang tektek mah ah a nungta Pasian tate na hi uh hi kici ding hi, ci ngiat hi. Tua manin ute naute, tuni-in ah Pasian ta i hih theihna pen i kilawm man hi peuhmah lo, i hanciam zawh man hi lo, i hat man hi lo, i huih man hi lo. Pasian in kilawm lopi mah in ah a ta ahi lopi ta hong ciamteh hi ve aw. Tua manin ah tuni-in ah tua Pasian ta hi ci-a i theih a, Pasian kiang i zuat ding. Tua manin ah hiah Rom a lian 9 a neu 30 a tawpna lamah bang gen dam hiam cih leh, amau thu khupna hi ta in ah, Gentile mite in ah Pasian zong lo, zong hanciam vet lo in ah, ahi hangin ah upna hangin ah Pasian tawh kipawl theihna nei hi. Hi mawk ai ve. Ei pen tua hi lian. I upna tawh Pasian tawh ei a kipawl thei, Pasian ta za ngah hi lai zang hin. Ahi hangin ah Israel mite pen bang hiam cih leh thukham zuihna tawh amau hanciam in ah, ahi hangin ah bang ci hiam cih leh thukham zuihna tawh hanciam napi-in zuih zawh lohna hangin ci ngiat ai ve. Zui zo khat om lo ai ve Israelte. Tua ahih manin ah Israel mite kipawl thei lo ahih leh a bangci dan thu hiam hi mawk ta hi ve, Israelte in dong ta maw. In ahi hang hih lai-ah a khupna bang gen hiam cih tak ciangin ah amaute upna suang loin nasepna a suanna hang uh hi ci pah hi ve, hiah a kigenna Paul in gen pah liang. Tua manin ah Israel mite Pasian tawh kipawl theih lohna pen upna a suan loh man uh a, a sepna a suanna pen no, Topa in deih lo. Tua manin ah Jesu Khazih hong piakna tungtawn in ah Jesu up ding tawh, upna bek tawh eite in ah Pasian ta i hih theihna thu. Tua manin ah Lai Siangtho sungah a gen mah bangin puk nading suang a kici tungah a puk kha ahi uh hi ci-in ah Paul in na na gen in ah, tua puk nading suang cih pen koi ah om hiam cih leh Isaiah a lian 28 a neu 16na ah zong om. Tua sungah na sim le uh cin. Bang hiam cih tak ciangin ah Pasian in tua dan in ah lamlak napi in ah Topa Jesu Messiah hong pai ding pen gen. Ahi hangin ah amaute in ah tua pen innkiu suang kici liang ai ve, Lai Siangtho sungah maw, innkiu suang dingah hong kipia. Ahi hangin ah amau thusim lo, nawl khin. Tua manin ah sawltakte hun sungah Peter-te, Johan-te i teci pan pen tua ai ve. Pasian in innkiu suang dingah hong pia Topa Jesu pen na nial uh a, migilote khut sungah ap in singlamteh tungah na that uh hi a cih pen a na tangkawk a, a na kawkna pen tua hang ahi ve. Bang hiam cih leh Israel mite in ah Jesu pen Pasian ta in ah sang lo ahih manin ah amau adingah puk nading suang a na cihna hi. Ahi zongin ah hih lai-ah, ahi zongin amah a muang mite khempeuh tavai cih om ngei lo ding hi. Pasian minthanna hi ta hen. Tuni in ah tua hang bek in ah eite in ah Topa i muanna hangin, i upna hangin ah eite a tavai ding kim lai, tavai nawn lo i hi ve leh. Homeless ding kim lai Pasian in ah, aw ka tate ci-a hong huai a, amah inn sungah eite pitak a hong omsak na hi hi cih pen tuni in ah hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah Pasian hong phut ding gam, leitungah, vantungah bangin ah hong kiphut ding gamah Pasian thuciamna tawh a suak tate, tuate in ah Pasian Kha Siangtho ciaptehna ngah a, Pasian ta hi ci-in ah kipsakna a nei eite khempeuh in ah tua gam a luah ding i hi hi cih pen tuni in ah a kiphawksak hi hang. Tua manin ah Pasian gam pen eima gam hi. A kilawm man hi peuhmah loin, i kilawm man hi peuhmah loin, eite kilawm lo napi in ah, kilawm lopi mah in ah Topa in ah hong teel ahi a, a tate hi lopi a ta in ah hong sam a, Pasian hehpihna hi ci-in ah tuni in ah phawk a, Topa tungah lungdam kohna tawh Topa min nisimin ah a phat zo dingin ah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Nekkhawm nekna lamah pai ni in ah, lamakaite in ah la khat hong makaih in ah tua tawh nekkhawm lun ni ci-in ah hong zawn nuam ing ei. Hong huh ding, President tegel in ah hong huh le uh cin maw. President tegel in ah huh ding in ah hong cial ning ei. Topa Jesu in, "Kei pen nuntakna an taktak ka hi hi. Vantung pana hong pai note a dingin ah nuntakna an ka hi hi. Kei hong ne loin, ka sa ne loin, ka si a dawn lote khempeuh nuntakna ngah lo ding a, ka sa ne in ka si a dawnte khempeuh nuntakna ngah ding hi," ci-in Topa Jesu in hong pulaksa mah bangin, amah nuntakna eite a dingin kibal nen takpi-in singlamteh tungah eite mawhna tang dingin sisan luanna, a nuntakna paihna tawh, piakna tawh hong tatnate phawkna in ah tuni-in ah hong vaikhak mah bangin, Topa sa tangin khomun le Topa si tangin lenggahtui i dawn ding a, hihte khempeuh dena i zaksa om mah bangin ah Pasian ta i hih theih nading a hong kipia Topa Jesu phawkna tawh tuni-in ah a ne ding hi hang. Pasian ta i suah theih nadingin Topa Jesu eite a dingin hong kipia hi ci-in ah phawk in ah Topa ankuang umkhawm dingin ah hong zawn nuam ing. Thungetna nei ni. Topa Pasian, tuni-in ka zat ding uh na pumpi tang dingin khomun le na si tang dingin lenggahtui-te ka zat uh tak ciangin, kote a dingin nong suklawhna, nong sihna, kote mawhmai nading ka mawhnate a tanga leiba nong piaksaknate phawkin, nangmah tungah lungdam kohna nei thei bek tham loin, Pasian na ta ka hih theihna uh hih hang hi ci-in umin muangin nangmah sungah a kip semsem nadingin Kha Siangtho in ah tha hong guatsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko-in thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. A ngahte in ah i ngah tak ciangin ah Topa tungah lungdam kohna tawh Topa kiangah ki-apna nei kimciat ni cih hong pulak nuam ing ei. Ngah kim hang maw? Topa Jesu a kilehhek ni ding nitak in ah a nungzuite tawh nitak an ne dingin ah umkhawmin, khomun la-in bal nen a, hih in Note a dinga a kibal nen keima pumpi hi. Kei nong phawk nading un ah la un la ne un a cih mah bangin Topa Jesu phawkna tawh mun khat ah kibangin ne khawm ni. A nek khit ciangin hai zong la a, hih hai, hih hai in note a dinga a kibua keimah si ahi hi. Note tawh nuntakna ngah kik dingin ah kiciamna thak ahi hi, ci-in ah Topa Jesu hangin ah mawhmaina ngahna phawkin lungdam kohna tawh mun khat ah kibangin dawn khawm ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Kote ta cih dinga zong Topa a kilawm khat zong ka om kei uh a, na ta ahi lo ding pi kim lai Pasian, nangma hehpihna hangin ta cih theihna ngah theih nadingin Topa Jesu Khazih mahmah kote a dingin hong piakkhiatna hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Mimal kim in Topa nangmah upna muanna ka neihnate uh Topa nangman thupha hong piaksak inla, nangmah sungah upna muanna nei semsemin na Kha Siangtho ciaptehna hangin nangmah thumanna le cihtaknate teci pangin lungdam kohna tawh na na semin na min hong phat zo na tate mimal kim hong suaksak ta in. Nong hehpihnate kicing hi ci-in lungdam ko in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh hai bel don kikol nawn lo ni mate. En sumpi i biakinn a ding hi mataw, i biakinn a ding hanciam in ah, i khiat dingin ah hong gen nuam ing. Thungetna nei phot ni maw, apna nei pah ni. I sumpite khut sungah um in ah Topa kiang apna nei ni. Pasian, nong vaikhak mah bangin tuni in ah nangmah phawkna tawh nong piaksa na sa tang ding, khomun le na si tang dingin lenggah tuite ka ne ka dawn uh hi. Tua khit tak ciangin tu-in ah zong nangmah biakinnpi lam nading Topa Pasian ka hih theih zah un ah hanciamin nangmah adingin kong puak kik uh hi. Nangman thupha hong piaksak inla, na biakinnpi a din dong thupha hong hisak ngiat ta in. Hih a piak khutte mah in na biakinn lamah na minthanna ka muh nading uh hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi dong kawmkawm ni in ah, la makaite in ah makai in ah tuni hun, Topa min phatna i vekin ah din kawm in ah sa in ah, tua khit ciangin ah ken thungetna le thupha piakna nei in tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang cih pulak nuam ing ei. Tuni hong pai a neu a lian a kuamah peuh Topa in ah thupha hong pia hen la, i maingat lai kalsuan nading khempeuh Topa in ah hong ompih ngiat ta hen aw. Tuni a i zak kammalte mah bangin ah Pasian ta i hihna pen lungmuanna ngah ngiat a, Topa adingin ah teci pang zo ngiat dingin ah mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi in ah ding to na Topa in. Mimawh ka hih laitakin, galte ka hih laitakin, a sipha tawh, a sipha tawh kei hong lei hong tawh. Ka van kik teng hong zang, ka lungdamna hong kidang, van kik teng hong zang, ka lungdamna hong kidang. Aw a lamdang itna lian kei sungah. Aw a lamdang itna lian, aw a lamdang itna lian. Calvary panin hong luang, a semsem. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Pasian minthang semsem hen, Pasian damzai semsem hen, vantung nopna mi kim sungah hong tung hen. Tua lamdang lungnopna i gualzawhna la ngaih pen, leitung mimal tungah hong kizel ta hen. Aw lamdang itna lian, aw lamdang itna lian, Calvary panin hong luang. Hallelujah, praise the Lord. I lungdamna tangthu i gualzawhna sut ding hi. Aw lamdang itna lian kei sungah. Lungdam ung ei Topa, tuni biakpiaknate ka kipanna uh laizang tawp dong nong ompih manin ka nuam uh hi. Tuni phatna kong neihnate, biakpiakna kong luina khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Ka lunggulhna uh kong pulaknate khempeuh zong na minthan nadingin a thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni ka zak uh na kammalte om mah bangin kilawm lopi mah in ah Pasian, nangmah in ah ta nong cihnate, Topa mimal kim in lungdam takin sangin, aw Kha Siangtho ciaptehna ngah a, nangmah tungah Topa teci a pang zo na tate mimal kim ka hih theih nadingun, mong nei lo itna tawh hong it tawntung ahi Pa Pasian hong itna, aw a hehpihna tawh eite a sisan manpha tawh hong tan Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le nisim i nuntakna ah hong makaih-in, lam hong lakin, tha hong guan tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in tuni Topa phatin biakpiakna luinote khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang ei, Topa'n thupha hong pia hen aw.